אזא production איז close צו א האלב מיליאן דאלער. ס'האט פרויען inside? כ'בין חתונה געהאט פאר maybe צוויי דריי חדשים און נאכדעם בין איך אדורכגעגאנגען א גט. Everyone איז showing off ווען ס'קומט צו די topic. איך זעה שוין פארוואס דו האסט א successful podcast. זאג עס איבער אין די mic, איך דארף עס האבן פאר די promo. כ'האב אויסגעזען ווי ביבער היט מיט די בעקיטשע, אנגעטון א necktie מיט א suit. What happened that moment אז דו האסט געמאכט יענע shift? כ'בין געווען fascinated מיט די גאנצע journey פון די מנורה און ווי איז עס היינט ווייל ס'איז זיכער דא היינט. און נישט יעדע מענטש איז די type of מענטש research ן עפעס. איך ווייס נישט וואס כ'האב געטון תשעה באב אין א אנדערע גלגול. וויאזוי נעמסטו די story און די מאכסט עס into א יואל גאלד story? אונז זעמער געגאנגען אין די tunnels פון Rome און אונז האמיר געפילמט אין פלעצער ווי קיין איין איד איז נאכנישט געווען. אונז זעמיר היינט דא אין לאס אנדזשעלעס קאליפארניע צוזאמען מיט רבי יואל גאלד, ער איז זייער זייער famous אין זיין line וואס ער טוט, און actually introduce דיך אליין, who is רבי יואל גאלד? קודם כל בין איך א חסידישע איד, איך ווייס נישט, ס'זעט נישט אזוי אויס פון אויסנווייניג, they say you can take יואלי out of וויליאמסבורג but not וויליאמסבורג out of יואלי, I always like to say that, איך האב עס ליב צו זאגן אז מ'קען ארויסנעמען יואלי פון וויליאמסבורג אבער נישט וויליאמסבורג פון יואלי, so דאס בין איך, און איך מוז דיר זאגן פנחס, דו ביסט יעצט געקומען special אויף לאס אנדזשעלעס צו האבן די conversation, און פאר מיר I'm very very grateful, איך בין זייער זייער דאנקבאר אז ביסט ארויסגעקומען ממש across country, און איך פיל זיך אינדערהיים מיט חסידישע יונגעלייט. I guess דא האסטו נישט צו סאך. די אמת איז, יא ס'איז דא א שיינע חסידישע כולל דא, but טאקע נישט נישט צו סאך, און ווען איך קען רעדן מיט א מיט א חסידישע אינגערמאן, מ'קען זיך אראפזעצן, פארברענגען אביסל, פאר מיר איז די best. Thank you. Okay, קודם לאמיר אריינגיין צו די advertisers און נאכדעם וועלן מיר צוריק קומען צו די episode. פארוואס spend סטו סתם אזוי געלט אויף credit cards ווען דו קענסט נוצן CardRight? אויב האסטו credit cards האסטו אויך benefits, especially cards וואס דו צאלסט א yearly fee, ווייל יעדע card קומט מיט אנדערע benefits. איינס געט דיך בעסערע cashback אויף געז, איינס געט דיך בעסערע cashback אויף גראסערי, איינער געט דיך car rental insurance און א צווייטער געט דיך free airport lounges און א פיפטער געט דיך אן קיין foreign fees אינדרויסן פון אמעריקע. און אזוי איז יעדע credit card אנדערש איינע פון די אנדערע. און אויב דו ווילסט maximize ן דיין benefits און באמת קענען אנהייבן נוצן דיין credit cards פאר גוטע זאכן, download די CardRight app. איך האב convinced CardRight אז כ'קען זיי ברענגען אסאך sign-ups אויב זיי גייען מאכן עפעס א special giveaway raffle פאר אונזער followers, האבן זיי מסכים געווען צו מאכן א גורל אויב דו גייסט דיך ארויפסיינען אויף אונזער giveaway link מיט א נייע CardRight account, אדער אפילו זיך אריינסיינען מיט דיין יעצטיגע active CardRight account. גיי ארויף אויף אונזער link cardright dot com forward slash LT, אדער קענסטו עס דרוקן דא אין די show notes, אדער קענסטו סקענען אונזער QR code דא אויפן screen, און sign דיך אויף צו געווינען א Weber grill מיט א גאנצע set utensils, און א Backyards גרויסע set פון 20 spices. די גורל גייט זיין ניין אזייגער ביינאכט August fifth, twenty twenty five, איך האב מיך שוין אויפגעסיינט, יעצט sign דיך אויך ארויף, און העלף מיך ווייזן CardRight אז Latest Talks קען ברענגען sign-ups דורך אונזער platform. CardRight, די מערסטע advanced spreadsheet צו האלטן track אויף דיין credit card's benefits, וואס איז שיין designed אין א app, און האלט track אויף אלעס automatically מיט א simple dashboard און פנים, available אויף Android און Apple, אויף cardright dot com forward slash LT. פאר מען גייט צוריק צו די episode, לאמיר רעדן וועגן אונזער prime time sponsor, United רפואה HealthShare. יא, דו ווייסט probably ווער ס'איז, ווייל זיי זענען געווען אויף episode fifty six, און זיי האבן מסביר געווען אז זיי האבן געסעיווט כלל ישראל מיט בערך 150 מיליאן דאלער, יא, זיי האבן אויך געהאלפן individual משפחות סעיוון אויף אזויפיל ווי 30 טויזנט דאלער א יאר. לאמיך געבן אביסל perspective. א bill פון די האספיטאל וואס איז 150 טויזנט דאלער צוטיילט צווישן לאמיר זאגן 10,000 United רפואה members איז נאר 15 דאלער פון יעדע member, און נאר יענע חודש. א טאטע מאמע מיט פיר קינדער, וואס איז א family פון זעקס, צאלט נאר four ninety nine א חודש מיט ווייניג איבריגע out of pocket medical expenses, און קענסט נוצן יעדע דאקטער אדער שפיטאל אן זיין limited צו א selected network פון דאקטוירים מיט הויכע reimbursement rates. So גיי רוף United רפואה היינט אויף nine one four nine zero eight three three zero zero צו זען אויב ס'איז א גוטע fit פאר דיך און דיין משפחה, אדער visit זייער website United רפואה dot org און ביים מענטשן אין Latest Talks, אדער ווען דו לייגסט אריין אונזער promo code Latest ביים אויפסיינען, גייסטו באקומען די דריטע חודש פון דיין membership בחינם. Okay, אונז זעמיר צוריק. יא, thank you פארן מאכן די פאדקעסט געשען. כ'בין happy און excited אז כ'בין אראפגעפלויגן ביז דא. כ'האב געהאט א לאנגע journey, כ'האב געהאט א יואל גאלד story אויפן וועג אהער. זייער סאך אינטערעסאנטע זאכן זענען געשען. But כ'ווייס נישט צו דו ווילסט יא אריינגיין צו נישט, you know it's up to you. But איך וויל cover ן יואל גאלד. יואל גאלד איז א episode וואס איך האב געוואלט מאכן since, איך מיין איך האב reached out צו דיך אין like אינמיטן 2022, May of 2022 די ערשטע מאל. איך האב געהאט א personal story פארוואס you know איך האב געפילט אז איך דארף מאכן א episode, but דאס איז געווען נאכדעם. So וואס מיינט דאס איז געווען אין May. מיטן די זומער בין איך געווען ביי איינעם שבת אין upstate. איך האב געהאט דארט א family member פון דיך איז דארט געווען, ווען יענער געהערט גאלד האט ער געפרעגט ביסט related צו יואל גאלד? און יענער זיך געגעבן א שטעל אויף און ער זאגט listen איך האב א certain challenge אין אידישקייט און איך האב געהערט דריי וואכן צוריק א ווידיאו פון רבי יואל גאלד and that inspired me to ווייסט מען ארויסצוגיין פון יענע situation און זיין מער proactive אין אידישקייט און at that moment בין איך געווען like hey, אונז דארפן מאכן די פאדקעסט געשען because דעמאלטס האב איך אנגעהויבן כאפן ס'איז נישט סתם inspiring ווידיאוס, ס'איז actually ווידיאוס וואס inspire ן. און ווען איינער טוט עפעס וואס איז unique און different און לייגט אריין אזוי סאך energy און כוחות האבן אזעלכע high quality און גוטע stories וואס האבן גרויסע effects אויף מענטשנ'ס לעבן צו ברענגען נענטער צו די אייבערשטער, I gotta do a podcast on that, און וועגן דעם האב איך געפילט פאר וויכטיג, אפילו היינט, you know, obviously איך בין יעצט אראפגעקומען because איך האב געהערט וואס קומט, אפשר וועט מען עס איבערלאזן פאר אביסל שפעטער צו רעדן וועגן וואס גייט זיין די תשעה באב project וואס דו קומסט ארויס, און you know, צו געבן א spoiler alert, מען גייט רעדן וועגן כלים פון די בית המקדש אין רוים, ס'איז א project וואס כ'מיין דו האסט שוין געמאכט א ווידעא אויף דעם, but יעצט גייט זיין סאך מער details, און I guess you know, ביסט געווארן א expert אין כלים פון די בית המקדש, so לאמיר נישט אריינגיין אין יענע conversation יעצט, קודם לאמיר גיין צו די basics, אריינגיין וועגן דיין career, וויאזוי עס האט זיך אנגעהויבן, ווי קומט יואל גאלד, כ'מיין דו הייסט נאך די סאטמאר רבי, מאכט sense? יואליש, יא, רבי יואליש. So קודם כל לאמיר אריינגיין ווי ביסט אנגעקומען צו לאס אנדזשעלעס און פארוואס דו וואוינסט דא, און נאכדעם וועלן מיר אריינגיין צו דיין ווידיאוס און נאכדעם גייען מיר אריינגיין ווי ס'האלט יעצט תשעה באב מיט די project. איך זאג פאר מענטשן אייביג, איך זאג זיי, איך בין אויפגעוואקסן חסידיש, איך בין געווען אין ליטווישע ישיבות, איך בין געווען א רב פון א Hungarian בית מדרש, און איך האב חתונה געהאט מיט א ספרדי. So, די אייבערשטער האט מיך גוט אנגעגרייט צו קענען רעדן צו all sorts, אלע types of Jews, אלע types of אידן, and anything I do, אלעס וואס איך טו, איך ארבעט זייער שווער אויף דעם, because איך וויל אריינלייגן מיין גאנצע הארץ און מיין גאנצע נשמה. איך גלייב אז דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. און היינט, מען גייט online און ס'איז דא אזוי סאך information, אזוי סאך content, און מענטשן רעדן, און אסאך מענטשן, איך וויל נישט זאגן פלאפעלען, you know, מען פלאפעט, אזוי דאס איז א אידישע זאך, א אידישע ווארט, ניין? מען פלאפעט. ס'איז זייער גרינג צו גיין ווי דאס איז, אבער למשל צו טרעפן podcasts וואס האט תוכן, למשל דיין פאדקעסט, יא, מורא'דיגע תוכן, און serious conversation אבער ס'איז גרינג אויסצוהערן, אבער ס'איז תוכן. איך ארבעט זייער שווער צו ארויסצולייגן תוכנ'דיגע זאכן. דו פרעגסט וויאזוי בין איך אנגעקומען צו דעם? איך ווייס נישט, איך ס'איז נישט געווען קיין strategy, like א חשבון, you know, זייט איך בין ניין יאר אלט, אז איך גיי אנקומען איין טאג צו מאכן וואס איך מאך. דאס האט מיר געטראפן און ס'איז א תוצאה פון מיין לעבן. די גאנצע לעבן ווייסט א מענטש, איך פלעג זיין רב, מענטשן פרעגן מיך, ווי לאנג נעמט דיך צו prepare ן א דרשה, צו אנצוגרייטן א דרשה? ווייסט, איך האב א דרשה, פינף מינוט, א שעה? זאג איך ניין, ס'נעמט א גאנץ לעבן plus די walk פון מיין הויז צום בית מדרש, פארשטייסט? אזוי נעמט עס. איז וואס איך טו איז א, ס'איז א combination פון א גאנץ לעבן, ווייסט, experiences, און you know, heartbreak, און pain, און שמחות, פארשטייסט? ס'איז, און די השגחה פרטית וואס מ'זעט אויפן וועג, ס'קומט אלעס צוזאמען אין יעדע ווידיאו, אין יעדע, אין יעדע פילם. I started, כ'האב אנגעהויבן אין וויליאמסבורג, פלעג דאווענען אין ראדני אין סאטמארע בית מדרש, לעבן מיין טאטע, מיין זיידע. איך בין געווען צען עלף יאר אלט פאר מיין בר מצוה, און מיינע עלטערן האבן זיך גע'גט, מיין טאטע מאמע האבן זיך גע'גט, אין יענע טעג, יענע צייטן, א גט איז געווען א, ס'איז געווען, ס'איז נישט געווען אזוי ווי היינט, ווי מ'האט, you know, ס'איז א נארמאלע זאך unfortunately, ווייסט, יעדע דריטע couple, יעדע פיפטע couple, אזוי גייט עס unfortunately, but דעמאלטס איז עס געווען א זאך וואס יעדער האט גערעדט פון דעם, און איך בין געווען, איך קום פון זייער חסידישע משפחות, מיין עלטער פעטער איז ר' מאיר בראנדסדארפער פון די עדה החרדית, זכרונו לברכה, מיין אנדערע עלטער פעטער איז די גאב"ד, איז געווען די גאב"ד רבי יצחק טוביה ווייס, so אמת, אמת'ע חסידישע. בלוט. און די גט איז געווען א talk of the town, ווייסט, ס'איז געווען, ס'איז געווען שווער, ס'איז געווען א שווערע צייט. און we moved, אונז האמיר געמופט קיין פלעטבוש at the time, מיט מיין מאמע. און איך געדענק מיין טאטע האט געוואלט איך זאל גיין לערנען קיין ארץ ישראל. ער האט מיר געוואלט, ער האט נישט געוואלט איך זאל בלייבן אינדערהיים בשעת מעשה, because he wanted to get me away, ער האט מיך געוואלט ארום, ער זאל זיין דארטן. it's a painful situation. And איך בין געגאנגען לערנען אין ארץ ישראל, איך מוז דיר פארציילן די מעשה, די מעשה איז unbelievable. און ס'איז געווען גוטע מענטשן, ווייסטו, יעדע, יעדע, יעדע מאל כ'בין אדורכגעגאנגען א שווערע מצב, people showed up, ס'איז געווען עפעס אזוי ווי דער רבונו של עולם האט געשיקט מלאכים, און you know, זיי האבן זיך אפגעגעבן מיט מיר, געמאכט זיכער אז כ'בין נושא, כ'בין, כ'האב נושא חן געווען, און ס'איז געווען גוטע מענטשן, איך געווען איין איין מגיד שיעור אין ישיבה אין ארץ ישראל, געדענק איך, האב איך געהאט א episode מיט, ס'איז געווען night סדר, געווען ביינאכט מ'האט געלערנט, און איך בין דרייצן יאר אלט, טויזענטע מייל אוועק פון דערהיים, מיינע עלטערן גט'ן זיך, און איך בין געווען hyper, איך האב נישט געקענט לערנען, איך האב נישט געקענט focus ן, און כ'האב געזען א בחור לעבן מיר האט זיך געגעבן א טו אויס די שיך, האט זיך געקראצט די פיס, געגעבן א טו אויס די שיך, און כ'האב געוואלט האבן אביסל fun, כ'האב געמאכט אביסל לעבעדיג, האב איך גענומען זיין שיך, איינע פון זיינע שיך, און כ'האב עס כ'האב עס ארויף געלייגט אויף די מגיד שיעור'ס שטענדער, ווער האט נישט געזען. okay. חטאתי. קיצור, אפאר אפאר מינוט שפעטער דרייט זיך אויס די מגיד שיעור, ער געבט א קוק אויף די שטענדער, ער זעט א שיך. און ער קוקט ארום די בית מדרש, שארפע אויגן, פרעגט, ווער האט עס געטון? און די בית מדרש ווערט שטיל, און געווען איינער האט געזען, און האט מורא געהאט, און ער געגעבן א מעשה, זאגט ער גאלד. so די מגיד שיעור קומט קומט צו צו מיר, ער נעמט מיר ביי די האנט, און ער שלעפט מיר ארויס פון בית מדרש, צו זיין קרעדיט, נישט אין front יעדן איינעם, און ער לייגט די האנט אזוי, און ער געבט, ער דערלאנגט מיר אזא פראסק, כ'האב געהערט די ring האב איך געהערט אין די אויערן פאר צוויי טעג. און ס'איז מיר ממש געווען, you know, מער פון די pain פון די physical פאטש איז געווען אז די emotional first, די humiliation, די, די, כ'האב זיך אזוי געשעמט, אבער אויכעט אז ער האט נישט פארשטאנען, you know, א בחור, איינער אליינס טויזענטער מייל אוועק, ס'איז מיר געווען זייער זייער שווער. I didn't end up staying אין די ישיבה, כ'בין אוועקגעגאנגען פון די ישיבה אפאר חדשים שפעטער. and that's it, finished. איך בין געגאנגען אויף מיין path, אויף מיין דרך, און יעצט וואוין איך דא אין LA, I'm gonna skip דרייסיג יאר, לאמיר fast forward ן דרייסיג יאר. אפאר חדשים צוריק בין איך אין בית מדרש דא, איך דאווען שחרית, און דא אין LA קומען אסאך מענטשן פון די גאנצע וועלט, collect ן געלט, משולחים. ס'איז נאך די שטילע שמונה עשרה, איך ווארט די שליח ציבור, די חזן זאל אננעמען הויכע שמונה עשרה, און איך זע ווי א איד, א עלטערע איד, גייט ארום נאך געלט, איך געב איין קוק אויף אים און איך זע, oh my goodness, דאס איז די מגיד שיעור. און די הענט וואס האט מיר געגעבן א פראסק דרייסיג יאר שפעטער, קומט צו צו מיר און ער בעט פאר געלט. האסט אים דערלאנגט א שיך? ער האט מיר נישט דערקענט, איך זע אויס אנדערש, פארשטייסט? אבער ער זעט אויס די זעלבע מיט ווייסע האר. בקיצור, אין אין יענע סעקונדע טראכט איך, זאל איך יא זאגן עפעס, נישט זאגן עפעס, קודם כל וואס וויל דער אייבערשטער? ס'איז מידה כנגד מידה, כ'האב שוין א גוטע מעשה צו פארציילן, ווייסט, איך גיי אויף דיין פאדקעסט. anyway, איך האב נישט געוואוסט וואס צו זאגן, איך האב נישט געוואוסט צו טון, but כ'האב געהאט א tremendous רחמנות אויף אים, you know, I had a tremendous compassion, איך בין אויפגעגעבן מיט רחמנות. so ער קומט צו closer, איך קוק אויף אים זאג איך, מגיד שיעור, דו קענסט מיר? יואל גאלד שלום עליכם. און ער גיבט א קוק און ער זאגט יואל! און ער גיבט שלום עליכם און זאג איך מגיד שיעור וואס דא אין לאס אנדזשעלעס פון ארץ ישראל וואס טוט די מגיד שיעור דא? זאגט ער ער האט זיך אויסגעגאסן דאס הארץ און ער זאגט מיך אז זיין זון האט חתונה געהאט די ווייב איז נעבעך אוועק ער דארף אים חתונה מאכן א צווייטע מאל און ער דארף האבן געלט און האב איך אים געזאגט ווייסט וויפיל געלט וויפיל געלט try סטו צאמצושטעלן? האט ער געזאגט איך ווייס אכצן טויזנט, כ'געדענק נישט, maybe 25 whatever it was. זאג איך אים קודם כל לייג אריין די הענט אין טאש, לייג עס לייג כ'האב אים גענומען צו אפאר חברה and we raised the money, מ'האט אים געגעבן די, you know, כ'האב אים. כ'האב אים געהאלפן און within twenty four forty eight hours איז ער שוין געווען צוריק אויף ארץ ישראל. און איך טראכט, איר פרעגסט מיך, you know, די stories וויאזוי גייט עס, ס'נעמט דרייסיג פערציג יאר פאר, you know, פאר א מעשה זיך צאמצושטעלן, ווער איז יואל גאלד, ס'קומט מיט השגחה פרטית, ס'קומט מיט א journey, ס'איז א journey, און יעדע step, איך וואקס פון דעם, you know, you grow. דאס איז די beautiful part which I love about you איז אז דו נעמסט יעדע story און דו מאכסט עס פאר השגחה פרטית, ס'איז דא אזוי סאך זאכן וואס מען קען טון, מען קען אנגיין אין לעבן און נישט זען די השגחה פרטית, because אונז לייגן עס אין די blind spot. Yes, yes. און somehow דו האסט אויסגעפיגערט ווי אזוי מען נעמט די blind spots און מען ברענגט עס אריין און מען מאכט עס part of life. א הונדרעט פראצענט, הונדרעט פראצענט, איך בין מרגיש because מיין journey, איך קוק אויף מיין journey אין לעבן און איך זע די impossibility פון וואס איך בין דורכגעגאנגען צו זיין דא, און איך קוק צוריק און איך זע די footprints, וואס איז יונתן שווארצ'ס ניגון, you know די. מענטשעלע מענטשעלע. מענטשעלע מענטשעלע, אדער ס'איז דא footprints אין די sand, ווייסט, איך האב דיר געהאלטן די גאנצע צייט, יענץ דאס איז די ניגון, you know, you think to yourself. ס'איז דא א, כ'ווייס נישט צו די ניגון, but ס'איז דא א ניגון אז די טאטע האלט די קינד אויפן שויס, אויף די אקסלען, יא. און די קינד כאפט נישט אז אז די טאטע האלט אים א גאנצע צייט. That's right. That's right. איך זעה מענטשן אנגעקומען פלוצלינג, ווייסט מענטשן that cared so much, so much, so much, איך קען דיר פארציילן גאנצעטע מעשות, but anyway, this איז די combination, וועגן דעם איך גלייב זייער זייער שטארק, א מענטש זעצט זיך, ווען א מענטש וואלט זיך אראפגעזעצט, און וואלט צוריק געגאנגען, לאמיר זאגן א מענטש איז 35 און ער גייט 34, 33, 32, גייט אויף צוריק, טראכט יעדע יאר, ווייסט מען פארגעסט נישט די טעג און די וואכן און די יארן וואס לויפן, אבער מען קוקט צוריק וועסטו זען מיט קלארקייט אז דער רבונו של עולם האט געפירט. הונדרעט פראצענט, איך זע עס אויך אין מיין life ווען איך וויל צוריקקוקן און זען, איך טו עס נישט קיין סאך because איך בין נישט א מענטש וואס קוקט צוריק געווענטליך אויף זאכן, but אסאך מאל איז דא די איין זאך וואס ביסט like ווי בין איך אנגעקומען צו דארט, ווייסט וואס כ'מיין? Like וויאזוי בין איך אנגעקומען צו די point, און טו עס נישט אין די negative part, טו עס נאר אויף די השגחה פרטית, but און ווען דו connect סט די dots זעסטו like wow וועגן דעם האט עס נישט געקענט געשען that time, because דעמאלטס האב איך געדארפט דורכגיין יענץ האבן יענע experience, און אין די שווערע צייטן, די pain, דאס איז ווי מען grow ט. That's exactly right. And you know what we're talking about השגחה פרטית, it seems so simple, ווייסט מענטשן ווילן הערן about השגחה פרטית, you know, אמונה, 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 אמונה. די אמת איז, מ'האט גערעדט פאר די פאדקעסט, you know, האבן גערעדט אז די עלטער וואס, איך ווייס, איך ווער עלטער און עלטער, גיי איך צוריק מער און מער צו די basics. מען דארף צוריק גיין צו די basics, די מסילת ישרים אין די הקדמה שרייבט אז ער איז נישט מחדש גארנישט מיט דעם ספר, ער גייט צוריק צו די basics, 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 you have to constantly keep coming back to the basics. Right, די science. So ווען מ'וויל fix ן א פראבלעם דארף מען דארף מען זיין ביי די science און פארשטיין ווי אזוי די פראבלעם איז געווארן generated און נאכדעם קענסטו צוריק גיין און עס fix ן. Exactly. טאמער נישט שטאפסטו א וואנט און דו שווימסט ארום אין וואסער. ווי עלטער דו ווערסט די מער tools באקומסטו צו קענען, you know, דו בויסט אויף די muscle צו קענען tackle ן life בעסער. That's right. Wow. די foundations. Very interesting. יא. Okay so לאמיר גיין ווייטער אין דיין journey. So basically ביסט אויפגעוואקסן, ביסט געווען פון א גע'גט'ע שטוב, ביסט אנגעקומען צו ארץ ישראל און דו האסט געזאגט אז אז דו גייסט skip ן 30 יאר און ביסט קיינמאל נישט צוריק געקומען צו די point. אה okay you're right you're right I thought I can just skip over כ'האב געמיינט איך קען געבן fast forward. ניין, 30 יאר איז א לאנגע צייט. 30 יאר איז א לאנגע צייט. So למעשה איך בין צוריק געקומען צו אמעריקע און מיין טאטע איז א חסידישע איד, מיין טאטע טאמער איז full of life full of חיות, און א credit צו מיין טאטע און צו מיין מאמע, א מורא'דיגע credit אז זיי פארטראגן זיך זייער שטארק, you know האב איך שוין מיין מאמע האט נאכאמאל חתונה געהאט, מיין טאטע moved on, but you know ס'איז נישט דא קיין שום שנאה צווישן זיי, אסאך מאל מענטשן, מענטשן, איך געדענק מיין שוועסטער האט חתונה געהאט, מיין ברודער האט חתונה געהאט, און מיין טאטע און מיין מאמע'ס מאן האבן געטאנצן צוזאמען מצוה טאנץ, גארנישט געשען, you know מענטשן, מענטשן קוקן אויף דעם און you know זענען שטומם, it's to their credit, but ווען איך בין צוריק געקומען, מיין מאמע איז געווארן modern orthodox, מיין טאטע איז א חסידישע איד, און אין די beginning בין איך געגאנגען, איך בין אויפגעוואקסן חסידיש, האב איך געטראכט okay, you know, מיין טאטע וויל איך זאל גיין קיין ארץ ישראל, לערנען א ישיבה דארטן, בלייבן חסידיש on the outside, פארשטייסט, די לבוש און אלעס, האב איך געזאגט okay, you know, איך בין comfortable דא, אזוי בין איך אויפגעוואקסן. But כ'האב געזען אז ס'איז מיר זייער שווער, because מיינע siblings, מיינע שוועסטערס, מיין ברודער זענען אלע, האבן אלע געוואוינט מיט מיין מאמע, און so האב איך געזאגט, you know what, איך גיי try ען א דרך הממוצע, א middle ground. איך וועל האלטן די ווארעמקייט, די חסידישקייט, you know, און אלע מעלות וואס א חסיד האט, און. אבער איך וויל אויכעט adapt ן צו די ליטווישע, I'll be able to blend in, איך וויל קענען אזוי נבלע בין אנשים צווישן די ליטווישע, and so מיין מאמע האט מיר געשיקט קיין א צו א ישיבה, איך געדענק איך האב אויסגעטון די ביבער היט, געווען 13 יאר אלט נאך א בר מצוה שוין, און איך האב אויסגעטון די ביבער היט מיט די בעקיטשע, אנגעטון א necktie מיט א מיט א suit, און איך געדענק איך בין אנגעקומען צו א ישיבה אין אדעלפיע אין ניו דזשערסי, און איך האב נישט געקענט רעדן א גוטע ענגליש בכלל, יעצט האב איך שוין די opposite problem, יעצט איך struggle זיך צו רעדן א גוטע אידיש, אבער איך מיין איך רעד איך רעד גאנץ גוט. יא, so איך בין אנגעקומען, איך געדענק איך האב גערעדט אידיש, you know, אזוי, ס'איז מיין מאמע לשון, און נאכדעם קום איך אן צו די ליטווישע ישיבה, און קיינער רעדט נישט דארטן קיין אידיש, ס'איז אדעלפיע אין ניו דזשערסי, Rabbi טרענק, Rabbi שיין, and איך דארף אנהויבן צו רעדן ענגליש, און איך זאג, you know, what o'clock is it? איך ווייס נישט וויאזוי צו זאגן, you know, איך זאג can you borrow me a pen instead of can you lend me, איך האב נישט געוואוסט די, you know, אזוי. און נאכדעם די דאווענען, די נוסח, איך בין געגאנגען פון כי הם חייני ואורך ימי ואהבתך, און איך קום אריין אין בית מדרש איך זעה כי הם חיינו ואורך ימינו ואהבתך, אלעס איז כולם אהובים כולם בריאים. איינס איז ווינטער, איינס איז זומער. איינס איז ווינטער, איינס איז זומער, די קאלטקייט מיט די ווארעמקייט, איך האב געמיינט איך בין ממש אין גלות. אזוי איז געווען די transition. אבער כ'האב באמערקט גלייך אז, you know, נישט, קיינער האט נישט אלעס. you know, און ס'איז דא תורה, ס'איז דא עבודה, ס'איז דא גמילות חסד, און די שבטים אויך, מ'ווייסט, יעדע שבט האט געהאט זיין mission. און that's why, קיינער קען נישט קוקן אויף אן אנדערע איד זאגן, ווייסט, דו ביסט אזוי, יענער איז אזוי. you know, איך קוק אויף מיר אליינס, איך האב עפעס יא אלעס. so, איך האב זיך אויסגעלערנט צו appreciate ן, ווייסט, different sects, you know, אין כלל ישראל. ווייטער יואל גאלד זוכן די גוטע parts פון יעדע זאך. Thank you. יא, so, איך בין אנגעקומען אין ישיבה דארטן, and I blended in גלייך, you know, כ'האב געקענט לערנען, because, you know, און אויך קריאה by the way, אין ביי חסידישע תלמוד תורה'ס און ישיבות, איך זע עס אפילו מיט מיינע אייגענע קינדער, אז די וועג וויאזוי א חסיד קען עברי, דו ווייסט, דו ביסט familiar מיט דעם? א חסיד קען, יא כ'מיין צו זאגן, אבער you know די contrast, די difference פון א, ניין לאמיר הערן. Okay, מ'באכעט אריין, וידבר ה' משה לאמר, מ'קען, מ'קען ליינען עברי אין לשון קודש, אין חומש, אין דאווענען, אין גמרות, nobody, קיינער, אין אנדערע תלמוד תורה'ס ארום די וועלט, I don't think anybody does such a good job אזוי ווי חסידים. יא? יא יא, חסידים. אפשר היינט, כ'ווייס, ווען איך בין אויפגעוואקסן האב איך נישט באקומען עפעס די בעסטע education פאר לשון קודש, כ'פיל ווי ווי they missed out on certain points, כ'ווייס נישט וואס איז ביי אנדערע, קען זיין ביי אנדערע איז נאך ערגער, but כ'פיל אזוי, איך האב cousins אין ארץ ישראל right? פאר זיי צו דאווענען איז literally you know זייער זייער first language I would say, אפשר נישט די זעלבע but כמעט די זעלבע, וואס זיי פארשטייען וואס זיי רעדן, זיי פארשטייען וואס זיי זאגן, דא פיל איך איז דא אביסל א you know disconnect צווישן you know וואס מ'לערנט אין חדר, די וואס די וואס you know וואס די רבי לערנט פאר, און נאכדעם וואס מ'טוט אין practical life דאווענען אדער any זאך, so איך פיל ווי זייער סאך פון מיינע friends אדער מיין מיין age area האט מען נישט אזוי שטארק אויסגעלערנט פירוש המילות you know certain זאכן וואס אונז האבן א lack פאר די part, יא אויב איינער האט זיך עס אויסגעלערנט אליין און געטון זיין אייגענע efforts עס צו מאכן געשען איז ער אנגעקומען, און ס'איז דא אסאך וואס זענען אנגעקומען און זייער סאך מענטשן קענען but כ'מיין די היינטיגע חינוך איז מער like ס'איז ארויסגעקומען קריאה נעימה א ספר, איך ווייס כ'קען נישט אלע זאכן וואס איז היינט אין די curriculum אין די סיסטעם, but כ'מיין היינט איז שוין סאך בעסער like ווי אזוי ס'איז but למשל אונז האט מען נאר אויסגעלערנט טייטש פון שמונה עשרה, מ'איז אנגעקומען נאר ביז לאמיר זאגן שמע קולנו ביז סוף יאר, ווייסט כ'מיין ווייל מ'האט עס נאר געטון יעדע צווייטע וואך אויף א דינסטאג. Right, right. דו פרעגסט מיך, דאס איז ווי אזוי, דאס איז מיין specific story אין מיין circle, איך ווייס נישט וואס טוט זיך ביי אנדערע, קען זיין ס'איז דא איין ישיבה ארויף איין ישיבה אראפ, אנדערע. ס'קען זיין ס'ווענדט זיך who you're comparing to, you know, טאמער גייסטו compare ן צו א Israeli וואס זיין natural לשון, זיין natural language איז לשון קודש כמעט, און וועט ער גלייך פארשטיין וואס ער זאגט אין דאווענען, because that's his natural language, אבער טאמער גייסטו די opposite way, איינער וואס רעדט נאר ענגליש, און ער פלאגט זיך צו ליינען אפאר ווערטער, compared to that guy, יא. דעמאלטס קען זיין די חסידים האבן א edge, אבער either way, איך פארשטיי וואס דו זאגסט, יא, נישט יעדער האט באקומען. און איך האב מיך געדארפט, און אפילו די סידורים וואס טייטשן like דאווענען איז אויכעט זייער limited אין אונזער community, יעצט איז ארויסגעקומען עפעס נאך א סידור וואס רעדט די היינטיגע language but ס'איז אויכעט אויף א זייער limited וועג, ס'איז נישט א זאך וואס מ'לערנט אויס אין חדר, ס'איז א זאך וואס יעדער פאר זיך דארף זיך עס לערנען, which ווען איינער גייט אריין דאווענען און ער האט נישט אינזין וואס ער דאווענט, like וואס האסטו אפילו געטון, פארוואס זאל ער קומען דאווענען, what's the point, פארוואס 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 זאל זיך איינער force ן צו קומען דאווענען אין בית מדרש ווען די מגיד שיעור האט געהייסן ווען ער ווייסט נישט וואס ער קומט דאווענען פאר, ווייסט מיין. Right. Right. So דו גייסט גייסט שוין אריין אין די השקפה. די השקפת החיים, פארוואס טוט מען דאס, פארוואס טוט מען יענץ, און. איך ווייס נישט וועלכע part דו האסט אנגעהויבן מיט. איך רעד פון ליינען עברי. ליינען עברי, אה, איך רעד פון ליינען עברי, וויאזוי, יא. נאר מיר געפארן, פארשטיין השקפה, איך פארשטיי פונקטליך וואס דו זאגסט, אז אין מיינע טעג אויך האט מען נישט אויסגעלערנט פארוואס, פארוואס איז אזוי important, פארוואס איז אזוי חשוב שמירת שבת, וואס מיינט שמירת שבת, פארוואס קען איך ארויפלויפן 20 flights of stairs און איך קען נישט און איך קען נישט נעמען קיין elevator טאמער ס'איז יום מנוחה, טאמער ס'איז א טאמער ס'איז א day of rest, טאמער איך דארף זיך אפרוען, און לאמיך נעמען א קאר, וואס דארף איך walk ן 20 מייל? דאס קען איך יא, דאס קען איך נישט, so all these, מען דארף עס גוט פארשטיין, און ס'איז דא אלעס, ס'איז דא סיבות דערפאר, און מען דארף עס מען דארף עס ארויסרעדן. אבער ביסט גערעכט, אין מיינע טעג אויך האט מען נישט אזוי געגעבן צו פארשטיין די פארוואס, פארווען, טאמער האט מען געפרעגט ביסט שוין געווען א כופר אפשר, איך ווייס נישט, מען האט מורא געהאט צו פרעגן. מען האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. מען האט נישט געוואוסט. וועגן דעם זעה איך די היינטיגע generation זעה איך איז אזוי interested צו צו באקומען די knowledge, פארשטיין וואס זאכן זענען, און דו זעסט ווען איינער ווען איינער איז off track ווי מען רופט עס, right? היינטיגע צייטן די איינציגע זאך וואס דו discuss ט מיט אים איז ער וויל וויסן ווי אזוי צו ווערן closer, זיין questions איז, so אויב די אייבערשטער איז אזוי פארוואס איז אזוי און אזוי, פארוואס, ער זאגט דיך נישט לאז מיך אפ און לאז מיך גיין פירן מיין לעבן ווי אזוי איך וויל, ניין, he is actually interested און ער וויל פארשטיין, די question probably bother ט אים פון ווען ער איז געווען אין כיתה ה' און זיין רבי האט אים געזאגט ניין, איך ווייס מען פרעגט נישט די questions, right? ווייל זיין רבי האט נישט געוואוסט וואס ענטפערן, so ער קומט יעצט ער איז twenty five, thirty five און ער האט נאכאלץ די זעלבע question. True, true, דו ווייסט מען זאגט אז ס'איז דא אין לשון קודש איז דא צוויי ווערטער פארוואס, למה און מדוע. וואס איז די חילוק? למה, מ'קען מ'קען פרעגן א קשיא אויף צוויי אופנים, אדער איז עס למה מיינט עס פארוואס, it's like sometimes a question can be an excuse, איך וויל עס נישט טון so לאמיך פרעגן א קשיא צו פטור ווערן. און נאכדעם איז דא מדוע, מדוע איז comprise איז א צירוף פון מה ד, איך וויל יא וויסן. זיי מיך עס מסביר. יא, זיי מיך עס מסביר ווייל איך בין טאקע אינטערעסירט צו פארשטיין. So, מען מוז, מען מוז אייביג gauge ן, פארשטיין ווען איינער פרעגט א קשיא, וויל ער טאקע דעם תירוץ אדער ער וויל בלייבן אינעם קשיא. און דאס איז די חילוק, וועגן דעם משה רבינו איז ביי, יא, ביי די סנה האט ער געזאגט מדוע לא יבער הסנה, פארשטייסט? האט ער געזען די רבונו של עולם, און נאכן למה הרעותה איז ער באשטראפט געווארן, דא ווענדט זיך וויאזוי וויאזוי מען פרעגט עס. Very nice actually. יא. ניין, ס'איז א שיינע קאנצעפט. Luxury Kosher Villas איז די בעסטע פלאץ פאר א היימישע איד צו גיין אויף vacation, יעדע ווילע איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר bedrooms, א אייגענע swimming pool, א כשר'ע קאך, און ס'איז fully stocked מיט אלע כשר'ע items וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, hot plate און אפילו עכטע עסצייג און dishes. יעדע ווילע איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער WhatsApp זיי אויף three o five, four four nine, nine eight nine nine אדער באשטעל אויף luxurykoshervillas dot com. יעדע הויז דארף א fridge, freezer, oven, microwave, wash machine, dryer און נאך אסאך אנדערע אזעלכע appliances. אבער ווי קען מען עס קויפן פאר א גוטע פרייז מיט א simple WhatsApp message מיט א free next day delivery אין most היימישע געגנטער אין אמעריקע? ביי Appliance Choice. יא, זיי deal ן מיט home owners, management companies, developers און contractors ווייל איינער דארף עס האבן פאר א נייע הויז, איינער דארף עס האבן פאר א איבערגעמאכטע הויז, און איינער דארף עס האבן ווייל ס'האט זיך פונקט נעכטן עפעס צובראכן און אויפגעהערט ארבעטן. זיי האבן א ריזיגע selection פון high-end און low-end appliances. Contact Appliance Choice אויף WhatsApp דורך די QR code דא אויפן screen פאר די שנעלסטע response, אדער call אדער text eight four five, four zero two, one seven zero three, און ביי mention Latest Talks גייסטו באקומען פאר צוויי פון דיין נייע appliances א free extended warranty ווען דו קויפסט appliances פאר דיין נייע הויז. יא so צוריק צו. יא so I came to Adelphia New Jersey צו די ישיבה און I איך האב געפילט אז כ'האב זיך געקענט מבליע זיין וויאזוי זאגט מען איך האב געקענט. העלף מיך ארויס. שיינען דיינע colors. יא, מיינע colors, שיינען מיינע colors, ווייל איך האב געהאט א edge אביסל פון די חסידישע וועלט וואס איך האב באקומען, האב איך יא געהאט א edge, הגם איך האב נישט געקענט שפילן קיין basketball אזוי ווי יעדן איינעם, פארשטייסט, איך האב נישט געהאט קיין sports, איך בין געווען א קינד אין Camp שלווה, whatever, ווי איך בין געגאנגען אין צעהלימער קעמפ. האסט געוואוסט ווי אזוי מען שווימט? איך האב געוואוסט ווי מען שווימט, exactly. שווימען האב איך יא געקענט. האב איך גענומען די כוחות און די שווימעריי וואס איך האב יא געהאט, האב איך עס גענומען, איך האב געשיינט אין דעם. and I have to say, איך מוז זאגן אז ברוך השם, you know, I got very close מיט מיינע רביים, מיט די מגידי שיעורים דארטן, און זיי האבן געהאט, זיי really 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 cared, and I was there for like five years, four five years. ס'איז א גרויסע part פון דיין אויפוואקסן איז געשען אין יענע ישיבה. very very big part and it shaped me, ווייסט מ'האט it molded me, how do you say it אין אידיש? געפארעמט. אה יא, ס'איז ס'האט מיר געפארעמט, ס' doesn't feel. ס'גוט, אונז רעדן וועגן חומש וועגן קריאה וועגן זאכן, ס' fit אריין. right right, and from there בין איך געגאנגען קיין פעסעיק א ישיבה אין פעסעיק די ר' מאיר שטערן איז א זייער חשובע זייער א חשובע ישיבה, און פון דארטן האב איך חתונה געהאט, און איך האב חתונה געהאט פאר maybe צוויי דריי חדשים, און נאכדעם בין איך אדורך געגאנגען א גט. אה, really? יא. כ'האב נישט געוואוסט, okay. יא, כ'בין 21, barely 21 יאר אלט. Wow. יא. ס'איז געווען זייער א שווערע צייט, אבער ס'איז ארויסגעקומען אסאך ברכה פון דעם. איך האב א טאכטער פון יענע marriage. פון דיין ערשטע ווייב, okay. פון מיין ערשטע ווייב, און ברוך השם, זי האט שוין חתונה געהאט היינט, און ברוך השם יא, אן איידעם, זענען יעצט דא אין LA visit ן, זיי וואוינען אין ניו דזשערסי. ווי אלט ביסטו אויב איך מעג פרעגן? איך בין 35. דו זעסט אויס זייער יונג, דו זאגסט דו האסט שוין א טאכטער וואס האט חתונה געהאט, יא, יא, 44. Wow, אסאך געזונטע גוטע יארן. אמן, אמן. so אויכעט, you know, זייער א שווערע צייט, און די אמת איז, איך בין אזוי געוואקסן פון דעם, פון די, פון די episode, פון די גט, און אסאך מענטשן, you know, people reach out to me all the time, זיי גייען גייען דורך א גט, און טאמער ווייסן זיי, you know, I always love to help them, you know, to help them through. און ווען האסטו נאכאמאל חתונה געהאט? so נאך די גט בין איך געגאנגען קיין לעיקוואוד, און איז okay so that was a very difficult time, זייער שווערע צייט, because אלע מיינע חברים, איך בין געווען איינער פון די ערשטע וואס האט חתונה געהאט, איך האב געהאט א א wedding, א חתונה like לשם ולתפארת, די גאנצע שטאט מיט you know ליפא שמעלצער, שלומי דאסקאל, יעדער, ס'איז געווען א מורא'דיגע, ניין ס'איז געווען א מורא'דיגע שמחה, you know אין ישיבה, you know סתם, און my father was very excited, you know, and there was a big excitement, אויך ווייל מיינע עלטערן האבן זיך געגט ווען איך בין געווען 19 יאר אלט, און so איך האב שוין נישט געקענט ווארטן צו חתונה האבן, פארמאכט די chapter. יא, איך האב שוין געוואלט move, I wanted to move on, פארמאכן די chapter, און ווען איך האב זיך געגט איז עס געווען א double blow, ס'איז געווען unbelievable. ווייסט, מ'זאגט, according to some ראשונים, לפי some ראשונים, די שווערסטע נסיון פון אברהם אבינו איז נישט געווען עקידת יצחק, ס'איז געווען מיתת שרה. ווען שרה איז געשטארבן, איז צוריק געקומען פון עקידת יצחק, איז געווען מיתת שרה. וויאזוי קען זיין אז דאס איז שווערער פון עקידה, שעכטן דיין אייגענע, שרה איז געווען 127 יאר אלט, זי איז געווען א עלטערע פרוי, און כולן שווין לטובה, רש"י זאגט, אלעס געווען, געהאט א גוט לעבן, דאס איז געווען די שווערסטע נסיון? okay, ס'איז טוט וויי, אבער האט זאגט ר' מתתיהו סאלאמאן, די משגיח פון לעיקוואד, ער מסביר זייער שיין, ער זאגט, אז איינער reach ט די העכסטע נסיון עקידת יצחק מיינט ער okay דאס איז דאס און יעצט קען איך שוין לעבן ביקש יעקב לישב בשלוה איך קען זיך שוין אפלעבן מיינע יארן גרינגערהייט רואיגערהייט שטילערהייט איך דארף שוין נישט suffer ן. ער קומט צוריק פון עקידת יצחק איז עומד בנסיון און יעצט ווערט ער נאכאמאל געפאטשט מיט נאך א פאטש דאס איז שוין א דאס איז שוין א שטערקערע נסיון. so like אזוי האב איך געפילט, ווייסט, you know, you know, א געגעטע שטוב, 10 יאר זיך וואלגערן, ווי לאנג איך figure myself out, און נאכדעם האב איך שוין finally חתונה, הגם איך בין יונג, אבער זיך געגעט איז געווען זייער שווער. so בין איך געגאנגען קיין לעיקוואוד, און כ'האב זיך אריינגעלייגט אין לערנען. כ'האב געזעצן און געלערנט פיר יאר straight, פיר יאר גלייך, ביז 25. איך געדענק די ערשטע נאכט איך בין אנגעקומען קיין לעיקוואוד, איך האב געהאט א קאר, און איך בין געווען ביי די Exxon gas station אין Route 9 ווען מ'קומט אריין אין לעיקוואד, איך ווייס נישט טאמער היינט איז עס ווען מ'קומט אריין, because קען זיין היינט איז עס שוין אינמיטן לעיקוואד, אבער יא. און איך האב געזען, איך שטיי ביים pump און איך פיל אן מיין קאר מיט געז, און א איד קומט צו צו מיר און ער זאגט דו ביסט יואלי גאלד? איך זאג יא. זאגט ער, דו ווייסט איך האב געהערט אויף דיר און כ'האב דיר געוואלט רעדן א שידוך פאר דו האסט נאך חתונה געהאט, און נאכדעם האב איך געהערט ביסט געווארן engaged, ביסט געווארן א חתן, אבער יעצט האב איך געהערט אז דו האסט דיך גע'גט. I'm so glad, איך בין אזוי happy אז I'm bumping into you here, ווייל איך וויל דיר זאגן אז איך וויל רעדן דיין נעקסטע שידוך. איך גיי איך גיי מאכן דיין שידוך. זאג איך, ווער ביסטו? so אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט, א מלאך קומט צו, דו ווייסט די lowest point אין א person's life, א מלאך אזוי פון nowhere. introduces himself, איז שלומי לואינסטין. שלומי לואינסטין איז די גרעסטע שדכן אין לעיקוואוד, ער האט געמאכט שוין probably 700 שידוכים. און ער זאגט, איך וויל רעדן דיין נעקסטע שידוך. און טאקע פיר יאר שפעטער איז ער געווען מיין שדכן. Wow, די שידוך? די שידוך? ניין נישט די שידוך, ער האט נישט געוואוסט, ניין ניין יענע שידוך האט זיך שוין גע'גט, דאס איז שוין געווען, דאס איז געווען דערנאך, אבער ער האט טאקע גערעדט מיין שידוך, but דאס יא דאס איז די שבטך ומשענתך, ווייסטו די השגחה פרטית ווען די אייבערשטער שיקט, anyway so I got remarried twenty five I. פאר דו לויפסט ווייטער, ווער האט דיך געגעבן די idea פון just אריינגיין צו לעיקוואד לערנען פאר פיר יאר, ס'איז א interesting זאך צו טוען, ווייסט מיין וויאזוי ס' supported דיין life, what happened that moment אז דו האסט געמאכט יענע shift? סא יא, זייער א גוטע קשיא, איך, ס'איז נישט געווען, ביי מיר נישט געווען קיין אנדערע option, ס'איז נישט געווען אזוי ווי וואס גיי איך טון יעצט, איך בין געזעצן, כ'האב געלערנט נאכן חתונה, כ'האב געלערנט פאר די חתונה, און I wasn't done, ווייסט איך מיין איך. מ'גייט ווייטער לערנען. יא, מיין פלאן איז געווען צו לערנען פאר נעקסטע, so כ'האב זיך געגעבט א שווער, ס'איז א שוועריקייט, ס'איז זייער שווער, אבער פארוואס זאל איך אויפהערן צו לערנען? so בין איך אריין קיין לעיקוואד, און מיין טאטע האט מיך אסאך געהאלפן, מיין טאטע האט מיך you know supported, and that's it, ס'איז געווען שווער אבער ס'איז אינטערסאנט because you know אסאך פון די גמרות איך האב געלערנט דעמאלטס געדענק איך because ס'איז געווען אזוי תורה שלמדתי באף, ווייסט אז מ'גייט אדורך א שווערע צייט און מ' you stick it out, that's that's the best. okay, so לאמיר געבן א skip forward צו יואל גאלד אלס א, כ'מיין קודם ביסטו געווען א רבי אין א שול האסטו געזאגט, אין א אונגארישע שול. יא. און נאכדעם האסטו אנגעהויבן מאכן ווידיאוס, so כ'וויל זייער שטארק אריינגיין אין די video part, so לאמיך קודם הערן וועגן זיין א רבי, וואס דאס מיינט, און פארוואס ביסט געווארן אויס, און ווי ביסטו אנגעקומען צו ווידיאו. גוטע קשיות. so נאך די חתונה בין איך אריין קיין ארץ ישראל, גענומען סמיכה ביי סמיכה פון די עדה החרדית, די רבנות פון די Israeli government, ווייסט צו קענען זיין א ראביי, and eventually I came back to Los איך בין צוריק געקומען קיין לאס אנדזשעלעס, מיין ווייב איז פון לאס אנדזשעלעס, און און כ'האב באקומען א offer גלייך ווען איך בין צוריק געקומען אפאר חדשים שפעטער, צו איבערצונעמען א בית מדרש דא פון Hungarian Holocaust survivors, ממש עלטערע אידן, in fact איין ווידעא האב איך פון א Holocaust survivor וואס האט מיך געגעבן א מוסר דרשה, די ערשטע טאג פון מיין דזשאב, ווייל איך בין אנגעקומען אפאר מינוט שפעט צו שחרית. די חסיד part פון דיך. איך, אפאר מינוט שפעט צו שחרית איז נאך פרי ביי מיר, ווייסט איך מיין. זיי happy איך בין אנגעקומען. איך בין אנגעקומען, פארשטייסט? און שחרית איז six fifteen, איך בין אנגעקומען six twenty, איך ווייס, איך געדענק נישט ווען. קומט ער צו צו מיר, איז געווען ר' עמרם דויטש, זכרונו לברכה, און ער נעמט מיך אויפן זייט, און ער זאגט מיך, ראביי, איך בין זייער excited אז דו ביסט די נייע רב דא, אבער דו מוזט אנקומען באצייטן. זאגסט ס'האט זיך אנגעהויבן די גוטע וועג. יא, יא, ס'האט זיך אנגעהויבן, די רבנות האט זיך אנגעהויבן. די חסידים האבן שוין טענות. יא, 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 for sure, you know, so ער איז געווען א געווען א זיסע אידעלע, you know, he survived Auschwitz. און ער האט survived דיך. יא, that's right, you know, איך בין געווען זייער close צו אים over the years. און יא ס'איז געווען א, you know, איך זאג אייביג פאר מענטשן, actually that time, יענע צייט אין מיין לעבן, איך בין געווען אפאר יאר ראביי פון these Holocaust survivors, איך בין געווען די תלמיד, זיי זענען געווען די רביים, you know, פארשטייסט, איך בין נאר געזעצן אויבן אן, די rest, זיי האבן מיך אויסגעלערנט אסאך מער וויפיל איך האב גע'דרש'נט און זיי אויסגעלערנט, so, פון דארטן, די שול eventually closed down, because די, ס'האט זיך פארמאכט. because a lot of them, אסאך פון זיי they passed away. מ'האלט שוין אכציג יאר שפעטער. מ'האלט שוין אכציג יאר שפעטער, און unfortunately, לוויה נאך לוויה, they weren't, ס'איז נישט געווען יונג, און איך האב נישט געהאט קיין צייט. צו invest ן אין יונגע relationships, צו ארייננעמען א נייע, צו build ן, צו בויען א נייע community. צו בויען א נייע community איז א גאנץ, דאס איז א דזשאב בפני עצמו. און ס'נעמט אסאך צייט און patience. ס'איז א mission מער ווי א דזשאב. ס'איז א mission, exactly. ס'איז א mission מער ווי א דזשאב. און איך האב אויך, איך בין געווען א מגיד שיעור אין א ישיבה דא אויף א פיר פינף יאר, פינף יאר, א ninth grade, פאר בחורים. און געבן שיעור יעדן טאג, און איך האב נישט געהאט, איך קען נישט, איך האב נישט געקענט טון ביידע. Until ביז איין טאג הער איך א מעשה פון מיין ווייב'ס מומע, מיין שווער פארציילט מיר די מעשה, איך בין געזעצן actually אין Fish Grill אונטן, מ'האט יעצט געהאט lunch, און ער פארציילט מיר די מעשה, און איך בין געווען אזוי emotional ווען ער האט מיר פארציילט די מעשה, איך האב געהאט ממש טרערן אין מיינע אויגן, איך האב גלייך אנגע call ט מיין ווייב, מיין ווייב'ס מומע, און איך האב איר געזאגט, איך ווייס נישט וואס ס'קומט איבער מיר, כ'מוז מפרסם זיין די מעשה, די מעשה איז א מצוה לפרסמו, זאגט זי מיר יא יא יא, כ'גיי call ן Rabbi פסח קראון און ער וועט עס אריינלייגן אין א מעשה ביכל אין זיינע books, זאג איך ניין ניין, זאג איך דאס איז מער, Something special. דאס איז, דאס מוז ארויסגיין בכל קצווי תבל האב איך איר געזאגט פארוואס נישט מאכן א ווידעא און אזוי ס'איז מענטשן ווייל אסאך יו נאו אין אכט צען יאר צוריק ווען איך האב עס ארויסגעלייגט די נייע language איז געווען ווידעא that's אזוי אזוי מענטשן communicate ן אזוי so האב איך געזאגט לאמיר עס ארויסלייגן ס'קען reach ן מער מענטשן ניין איך ווייס נישט יא ארויף א ווידעא נישט ארויפגיין און אויך א פרוי ווייסט געפילט uncomfortable. געפרעגט א רב, איר רב, okay, she got permission, זי האט באקומען רשות, מען האט גענומען די soldier און די מעשה איז געטאן פאר א soldier, און נישט געוואוסט טאמער ער לעבט נאך אדער נישט, און זי איז געגאנגען קיין ארץ ישראל און השגחה פרטית, זי איז געגאנגען קיין א רעסטוראנט, א רעסטוראנט אין הרצליה, די soldier איז געווען די waiter, און האט זיך introduced as באראק, זאגט זי, וועלכע באראק? באראק בן אורנה? און זי האט אויסגעפונען דאס איז די soldier זי געדאווענט פאר פאר זעקס חדשים. וואס האט זי געדאווענט פאר א soldier? געווען during one of the wars with Israel, איינע פון די מלחמות, איז געווען א hotline מ'האט געקענט אנ call ן צו דאווענען נעמען א נאמען פאר א soldier און דאווענען. אה, so יעדער איינער וואס זאגט תהלים האט גענומען א נאמען. איין נאמען יא, קומט באקומסט א נאמען, באקומסט די מאמע'ס נאמען מיט די soldier'ס נאמען. Right. דו קענסט נישט קיין לעצטע נאמען, דו האסט נישט מער information. אה וואו, ס'איז געדאווענט פאר זעקס סאו חדשים. ס'איז actually דא תפילות around the world פאר די יא יא, soldiers. מענטשן קענען reach ן מיט א hotline קענען call ן, באקומסט א נאמען. און זי האט עס געטון פאר like זעקס אכט חדשים, יעדע יעדן טאג געדאווענט, זי האט געהאט די נאמען אויף די soldier אין איר kitchen cabinet, ווייסט, און אבער נאך אכט חדשים, אכט חדשים האט זי זיך געוואונדערט וואס איז געשען מיט די soldier, איז ער לעבט נאך, איך דאווען פאר גארנישט. Bottom line, זי וואונדערט זיך, און זי גייט קיין ארץ ישראל אין א רעסטוראנט, און זי עסט דארטן אין הרצליה אין א רעסטוראנט, און די soldier introduced himself, זאגט ער איך בין באראק, זאגט זי, דיין מאמע'ס נאמען איז ארנה? זאגט זי, זאגט ער יא, וויאזוי ווייסטו? איך דאווען שוין פאר דיך אכט חדשים, און זי האט אים געטראפן, יא. Anyway. פונקט די רעסטוראנט, פונקט די רעסטוראנט, פונקט די soldier. זי זאל פרעגן צו די מאמע'ס נאמען איז. יא, און זי האט, ממש יעצט האט זיך געוואונדערט, נאך אכט חדשים דאווענען, זאגט זי, what's what's going on with him? You know, I want I want to know him. דאס איז crazy, יא. יא, so anyway, ס'איז געווען פאר ראש השנה, איך האב ארויסגעלייגט די ווידעא, און איך זע within אפשר 36 שעה, 100,000 views. What? יא. צען יאר צוריק? צען יאר צוריק, like אכט צו צען יאר צוריק. Wow. איך זעה ס'איז געגאנגען viral, ס'איז געווען פאר ראש השנה, די עולם האט עס אויפגעגעסן. Wow. און איך געדענק נאך מיין ווייב, איך האב געזען די views, ווייסט, נאך נאך 12 שעה, 36, עס איז ארויפגעגאנגען, עס איז זייער זייער שנעל, זייער שנעל, איך געדענק ס'איז געווען 24 שעה צו 48 שעה, געווען 100 טויזנט views. דו האסט געכאפט וואס גייט פאר at the time? איך טראכט צו מיר, אזויפיל מענטשן, ווייסט, און איך האב באקומען emails מיט calls, און זי האט באקומען, און זי, קודם האט זי זיך, זי איז נישט געווען sure טאמער זי וויל עס מאכן, יעצט איז, wow, איך קען נישט גלייבן אזויפיל מענטשן זענען inspired, און איך טראכט צו מיר, you know what, I'm on to something, מענטשן ווילן, מענטשן דארפן חיזוק, און איך האב עס ארויסגעלייגט אין א וועג where און ווייסט מען זאגט ס'איז palatable, מענטשן האבן זיך געקענט digest ן, ס'איז נישט געווען קיין דרשה וואס איך האב זיך אויפגעשטעלט מיט דברים החוצבים, איך האב פארציילט א מעשה אין א very נעימות'דיגע way, די real people, די עכטע מענטשן, so this way people don't doubt the story, ווייסט אסאך אסאך מעשה'לעך גייען אין דעם היינט. דו האסט געלייגט די physical, די soldier מיט אלעס? יא יא, די soldier מיט אלעס, יא יא. און מיט די footage פון די מלחמה, מיט, כ'האב צוזאמגעשטעלט א פינף מינוט ווידעא. דו האסט געמאכט די גאנצע ווידעא אזוי ווי ס'איז געווען, private מיט די רעסטוראנט, מיט די soldier? יא, מיט די צעטל אויף די kitchen cabinet, די גאנצע זאך, מ'האט עס אלעס, מ'האט עס produced properly. Wow, וויפיל געלט האט עס אפגעקאסט? איך געדענק נישט at the time, עס געקאסט פינף און צען טויזנט דאלער. און ווער האט עס גע fund? וואס איז געווען? כ'האב באקומען, actually כ'האב convinced מיין מומע זאל עס fund ן אויכעט. Wow! די story מיט די funding, די גאנצע זאך. די גאנצע זאך. Wow. So. So דו האלטסט נאך די ערשטע ווידיאו, ס'גייט viral. So ס'גייט viral זאג איך, אה! איך האב עפעס איז דא. So I started making another one, איך האב געמאכט נאך איינס, די צווייטע נישט געגאנגען. אויף וועלכע זאך? נע פארצייל עס נישט ווייל די עולם גייט עס נישט enjoy ען. יא יא. די דריטע ווידיאו, די דריטע אדער פערדע ווידיאו געדענק איך האב באקומען א quarter of a million views. Quarter of a million views? יא יא יא, זייער שנעל, זייער שנעל. ס'איז געווען א א terrorist attack ווי די מעשה האב איך שוין געמאכט 8 יאר צוריק, איך געדענק נישט פונקטליך, אבער א טאטע און א זון זענען געהארגעט געווארן, און איינער האט געהייסן. דו געדענקסט נישט די point פון די story? ניין, די point פון די story איז געווען די נאמען, איינער אין אטלענטא האט געגעבן א נאמען, נישט געכאפט, נתנאל יעקב. Okay. די טאטע און די זון האבן געהייסן נתנאל יעקב, און ס'איז געווען איינער עפעס אין אטלענטא, ער וואוינט היינט דא actually, געהאט א baby, און יענע טאג שטייט ער ביים ברית, זיין ווייב און אים האבן געהאט א אנדערע נאמען, אבער suddenly פאר די ברית, עפעס ס'איז געווען עפעס פרשת תולדות, יעקב איז אין די פרשה, נתנאל איז נתן קל, ס'איז א מתנה פון הימל, לאמיר זאגן נתנאל יעקב. Turns out אז דער וואס איז געהארגעט געווארן איז איז געווען נתנאל און יעקב, געווען די נעמען, אבער די נאמען וואס זיי האבן געוואלט געבן, און זיי האבן געהאט די לעצטע סעקונד האבן זיי געטוישט, איז געווען דוד חי, נאך א נאך א נאך א זיידע. און ווען they did research they כאפט אז נתנאל און יעקב די הרוגים, דארפסט האלטן קאפ דא איך ווייס, איז געווען נתנאל יעקב דוד און נתנאל חי, עפעס די צווייטע נעמען איז געווען די נאמען פון די זיידע וואס זיי האבן געוואלט געבן די נאמען נאך, anyway you have to watch it, איך ווייס נישט if you include this. ס'האט פרויען inside? הא? ס'האט פרויען inside? יא. אה, so דאס איז א שטארקע פראבלעם. איינע פון די plus questions איז געווען טאקע פארוואס איז דא פרויען אין דיינע episodes, like ווי קומט עס חסידישע ליטווישע יונגערמאן ווי דיך צו האבן פרויען אין ווידיאוס? Right, יא, דאס איז די modern orthodox part of me coming out. No, די אמת איז, די ווידיאוס ווען ווען איך האב עס קודם אנגעהויבן צו מאכן האב איך עס נישט געמאכט פאר so much פאר די היימישע עולם, איך האב עס געמאכט פאר די broader וועלט. צו inspire ן די דרויסענדיגע וועלט. די דרויסענדיגע וועלט, ס'איז געווען מער קירוב oriented, ס'איז געווען מער פאר מענטשן וואס זענען נישט affiliated מיט תורה און מצוות. And I wanted them, כ'האב געוואלט אז זיי זאלן עס watch ן און זען אז ס'איז דא השגחה פרטית אויף די וועלט, אמונה, בטחון, זיי צו מחזק זיין, און אסאך פון זיי זענען פרויען, נישט קיין נישט קיין מענער, און כ'האב assumed פון די ערשטע מינוט אז א חסידישע אינגערמאן ער וועט עס געבן א עפען אויף ער וועט עס פארמאכן גלייך, איך האב באקומען אסאך emails אויף דעם שוין אז מענטשן האבן טענות זיי ווילן watch ן די ווידיאוס. ווייל ס'איז inspiring. ס'איז inspiring אבער פארוואס פארוואס האב איך פרויען אויף דעם? So די אידישע חסידישע פרויען enjoy ען עס זייער שטארק. Right. But איך מיין אויף תורה עניטיים דארט איז ווי אסאך מענטשן watch ן עס. יא. זיי לייגן ארויף סיי די פרויען און סיי די מענער but זיי זאגן דיך פארדעם וועלכע איז א ווידעא וואס האט יא פרויען אדער נישט פרויען inside. Right right. אונז האבן דא א חסידישע audience וואס watch ט. יא absolutely. אויב ענק ווילן נישט נכשל ווערן, watch עס דורך תורה עניטיים dot com. יא. איך זוך נישט קיינעם, איך וויל נישט מכשיל זיין קיינעם. True. אבער איך וויל אויכעט אז, you know, איך וויל רעדן צו די גאנצע אידישע וועלט, and every Jew matters, יעדע איד, so איך מיין אז איך קען, איך קען reach ן אסאך מער מענטשן טאמער איך feature עס אין אזא אופן, but definitely טאמער קען איך מאכן א פילם אדער א ווידיאו מיט נאר, און ס'איז דא אסאך פון דעם, מיט נאר מענער, איז זיכער לכתחילה. ס'איז דא א story וואס איך האב גע watch ט געווען ערב יום כיפור מיין איך. יא. יענץ איז געווען, איך געדענק נישט פונקטליך די details, but איך געדענק ס'איז געווען עפעס אין Europe א חזן וואס האט געדאווענט, ס'איז געווען עפעס איינער האט איבערגעדאווענט כל נדרי, יא. איינער געקומען שפעט יום כיפור ווען מען פארמאכט די שול, און ער האט איבערגעדאווענט כל נדרי פאר ער איז אהיים געגאנגען. אויסצופאסטן, יא. אויסצופאסטן? ס'איז שוין געווען מוצאי יום כיפור, ס'איז געווען אה, די נעקסטע נאכט, ער איז געקומען די נעקסטע נאכט, right right right. ער האט געמיינט צו יום כיפור דעמאלטס, און אנגעקומען צו בית מדרש און אלעס איז געווען פארשפארט. יא. און meanwhile די חזן איז ארויסגעגאנגען פון די side door, פון די זייטיגע טיר, ווייל ס'איז שוין אלעס געווען פארשפארט, ער האט געוואלט אהיים גיין אויסצופאסטן, צו צו אויספאסטן, און ער זעט דעם איד, ער קלאפט אויף די gate, זאגט ער וואס זוכסטו דא? האט ער געזאגט אז, you know. איך בין נישט אויפגעוואקסן פרום, און מיין טאטע האט מיר געבעטן פאר ער איז אוועק אז at least יום כיפור זאלסטו האלטן, גיי צו כל נדרי יעדן יום כיפור און פאסט. דארט זאל זיין דיין connection. דארטן איז דיין connection, טאמער if nothing else, כאטשיג דאס. און איז ער אנגעקומען, אבער אנגעקומען א טאג צו שפעט. ער האט געמאכט א טעות אין די חשבון, און so האט ער אים אריינגענומען אין בית מדרש, זאגט ער, ס'איז נישט, קיינמאל נישט צו שפעט. האט זיך אנגעטון די טלית מיט די קיטל נאכאמאל, האט ארויס די כל נדרי, זאגט ער, ס'איז געווען די בעסטע כל נדרי אין זיין לעבן, איז געווען איין איד right behind אים, און יא. יא, כ'געדענק ס'איז געווען א זייער א touching story, דו זעסט ווי זיי ביידע זיצן, דו מאכסט אויך די footage, ווייסט כ'מיין די original מענטשן, ס'איז געווען actually יענע מענטש? יא יא יא. Wow, so דו האסט דעם מענטש זיצט אין די זייט, די חזן שרייט על דעת המקום. יא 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 יא, על דעת המקום יא. און איך, איך, ס'האט מיך ממש צעשאסן, איך בין like, okay, אונז דארפן ווערן closer. Like, דיין ווידיאוס האבן עפעס א movement צו זיך, לאמיר טאקע אריינגיין אין דיין structure, ווי אזוי טרעפסטו די מענטשן, ווי אזוי structure דיינע ווידיאוס, ווי סאך קאסט עס, וועלכע ווידיאוס decide סטו וואס יא צו מאכן, נישט צו מאכן. אלעס גוטע קשיות. אונז האבן געהאלטן אין א point פריער, איך דענק נישט צו אונז האבן עס גע finish ט צו נישט. אה, וועגן די broader עולם צו inspire ן people. יא יא, no, די פרויען, האסט געוואלט וויסן וועגן די פרויען. יא, ס'איז נישט לכתחילה, וואס איך טו ווייס איך, ווייס נישט לכתחילה specially טאמער חסידישע, די חסידישע עולם ווילן עס watch ן, there are videos, ס'איז דא ווידיאוס אן קיין פרויען, אבער אפילו מיט די פרויען ס'איז צניעות'דיג און איך, יו נאו, מ'רעדט פון, מ'רעדט פון. אונז האבן א פרויען audience so זיי קענען זיכער watch ן. ווער האט א פרויען audience? כ'זאג, אונז האבן מענער וואס watch ן צוזאמען מיט זייער פרויען. אה יא, for sure, absolutely. זיי קענען עס watch ן און enjoy ען. יא, absolutely. So, first of all, וויאזוי איך באקום מעשות, יו נאו, איך ווייס אז you and I, מיר און דיר, אונז טוהן מיר די זעלבע זאך. Just a different format. דו ביסט דא, דו ווילסט הערן די מעשה פון יואל גאלד. Right? און אזוי ווי דו ווילסט הערן מיין מעשה, אזוי וויל איך הערן יענעמ'ס מעשה. אבער די format וואס מען נוצט איז different, ס'איז אנדערש. דו נוצט די format פון א פאדקעסט, און איך נוץ די format פון high level high quality productions. So די אמת איז, איך קען דיר ענטפערן מיין structure, אבער איך בין אויכעט זייער נייגעריג, דיין structure, וויאזוי ווייסטו, יא, וויאזוי ווייסטו למשל פאר דיין structure, וועלכע מעשה צו נעמען וועלכע מעשה נישט צו נעמען, יו נאו, וויפיל קאסט עס דיר, מען קען אפשר, מען קען ארויסהעלפן איינער דעם אנדערן. איך זיץ דא ביי דיך אין דיין סטודיאו, ווייסט וואס כ'מיין? יא. So, יא, so, קודם לאמיר אריינגיין אין דיין story, נאכדעם וועלן מיר צוריק גיין צו מיך. Sure, so, ווען, היינט באקום איך מעשות, dozens of מעשות א וואך. Dozens of מעשות א וואך? יעדע וואך, יעדע וואך. דו דארפסט מיר שיקן אפאר. יא יא, מענטשן, ס'איז נישט קיין פאדקעסט מעשות, קענסט דיך נישט אראפזעצן מיט איינעם מיט א פאדקעסט, ס'איז א מעשה השגחה פרטית דא, יו נאו, איינער האט מוותר געווען דארטן, ס'איז שיינע מעשות און וועגן דעם, איך קען נישט מאכן א production פון יעדע מעשה וואס איך באקום און נישט יעדע מעשה lends itself, יו נאו, איז פאר א production. So, שוין די לעצטע אכטע יאר שרייב איך פאר עמי magazine, און איך לייג אריין אסאך פון די מעשות, יו נאו, אין עמי magazine. אין די articles. אין די articles, און מענטשן, מענטשן קומען צו מיר זיי ליינען די ערשטע article וואס זיי ליינען אין עמי איז די מעשות, יו נאו, די מעשה וואס איך שרייב אריין, און אסאך פון די מעשות זענען unbelievable. Unbelievable. איך זאג איין example למשל, וואס איך קען נישט מאכן קיין ווידעא פון דעם, אבער די מעשה האב איך יעצט באקומען ממש אפאר טעג צוריק, ס'גייט זיין אין די עמי די וואך. א פרוי call ט מיך אפ און זי call ט מיך אן און זי זאגט אז זי וואוינט אין אשדוד און זי זי she volunteers זי איז זיך מתנדב איר צייט צו צו אן organization called משמרת השבת ווי זי טיילט אויס candles פאר פרויען אין א סופערמארקעט רמי לוי שטייט אין א סופערמארקעט הונדערטע candles טיילט אויס פאר פרויען צו אנצוצינדן נרות שבת. קומט צו א middle aged פרוי, די middle aged פרוי זאגט איך קען האבן שבת candles? Of course, זיי הייבן אן צו רעדן, און תוך דבריו פארציילט זי די פרוי אז איר מאמע געהאט א חלום לעצטע וואך, די וואך פארדעם, ווי איר זון וואס fight אין גאזא איז געהארגעט געווארן. און אין די חלום זעהט זי די לוויה, די שבעה, און ס'איז זייער vivid, ס'איז ממש ער פילט. אין front פון איר פנים. אין front פון איר פנים, דאס הייסט, און זי וועקט זיך אויף מיט א שרעק. עזרא, ווי גייסטו? גיי כאפן פיש! שפאצירנדיג אזוי behind די הערליכע waterfalls און ארייננעמען די beautiful נפלאות הבורא, וואונדער איך מיך, פארוואס זענען נישט דא מער מענטשן וואס פארן ארום די וועלט? ס'איז דא בעלי בתים וואס ווייסן אז זיי קענען hire ן א full time remote employee פון פיליפינס אדער Dominican Republic פאר נאר 7 דאלער א שעה. יא, דו הערסט גוט, א remote employee וואס ארבעט פון 9 to 5 אין דיין time zone פאר נאר 280 דאלער א וואך. פון א bookkeeper צו א customer service, א architect, א photo editor, Amazon specialist, אדער any kind of ארבעט. זיי זענען experienced און קענען פיינע ענגליש, no hidden fees און no locked in contract. אויב דו ווילסט אויך זיין אזוי ווי די בעלי בתים וואס שפארן זיך געלט און האבן מער צייט צו גיין explore ן די וועלט, call Hiring for Less, 845-682-0990 אדער click די link אין די description. שוין איבער 6 יאר וואס איך בין א צופרידענע customer פון דזשעלטעל. ס'דא אסאך companies וואס מ'קען נוצן, אבער קיינער איז נישט אזוי ווי דזשעלטעל וואס האט עפעס א עקסטערע dedication צו זייער customers, וואס נישט נאר דעם, נאר זיי העלפן דיך אויך אויפ set ן custom telephone systems פאר דיינע business's unique needs, און אלעס איז די זעלבע פרייז, די זעלבע חודש'ליכע פרייז וואס יעדער איינער צאלט אן קיין extra fees. ווען מען שיקט זיי א WhatsApp voice note, email, text אדער א call, ענטפערן זיי זייער שנעל, און ס'איז ממש א נחת צו deal ן מיט זיי, און טאקע וועגן דעם איז Latest Talks phone system ביי זיי. order ן א business phone system ביי דזשעלטעל איז אזוי ווי באשטעלן א זאפטיגע פרישטאג, ס'איז גרינג, שנעל, און א גוטע experience. רוף אריין 212-444-1122 אדער WhatsApp זיי דורכן scan די QR code דא אויפן screen, און זאג זיי אז Latest Talks האט דיך געשיקט. און זי וועקט זיך אויף מיט א שרעק, וועקט זיך אויף מיט א שרעק, און זי, זי, she sweating און די, און גלייך זי call ט די commander פון די unit, זי call ט אן די IDF ווי דאס, און זאגט איך, מיין זון מוז אהיים קומען פאר אפאר טעג, איך מוז, איך קען זיך נישט בארואיגן. און so surprisingly מען לאזט אים גיין פאר אפאר טעג, די מאמע גע call ט און whatever, she is panicking, קומט אהיים, און די נאכט וואס איז אהיים געקומען, יענע נאכט ס'איז ממש געשען צוויי דריי וואכן צוריק, I don't know, maybe פון when you release די podcast it's a little later, איז געווען די tragedy, זיבן soldiers זענען געהארגעט געווארן. כ'ליין נישט קיין נייעס so ווייס נישט. זיבן soldiers זענען געהארגעט געווארן פון א באמבע אויף איינע פון די trucks, און ער געדארפט זיין די אכטע soldier. But ער איז געווען אינדערהיים אין אשדוד. But what's crazy, וואס איז נישט צום גלייבן איז, די זעלבע צייט וואס די soldiers זענען געהארגעט געווארן, איז די soldier האט געהאט א brain aneurysm and he collapsed and he died. דער וואס איז געראטעוועט געווארן? יא, דער וואס איז אהיימגעקומען. Oh my God. ווי אזוי איז דאס inspiring? ס'איז not inspiring, so קודם כל ס'נישט קיין ווידיאו, אבער די פרוי איז געשטאנען דארטן און זי האט גענומען שבת candles און זי האט געזאגט אז א part of א part פון איר האט געפילט אז הלוואי מיין ברודער האט געקענט, עת למות מיינט אז ווען ס'איז צייט צו גיין איז צייט צו גיין, אסאך מאל שלמה המלך זאגט ס'איז דא 28 זמנים אין א person's life, right? עת ללדת ועת למות, so אלע פרעגן וואס איז די חידוש פון עת ללדת און עת למות? יעדער ווייסט, א מענטש איז געבוירן, מען ווערט געבוירן, מען שטארבט. איז די ווילנער גאון זאגט, ניין, עת למות מיינט, מען מיינט אז מען שטארבט פון א accident, פון cancer, פון א heart attack, פון outside circumstances, עת למות, שלמה המלך זאגט, ניין ניין ניין, doesn't matter ווי דו ביסט, קען זיין אין גאזא, קען זיין אינדערהיים, ווען ס'איז צייט צו גיין, איז צייט צו גיין, און אסאך מאל די אייבערשטער לייגט דיך אריין אין דעם מצב, אז זאל אויסזען כאילו יענץ זאל איז די אויסזען, purpose. אבער זאגט שלמה המלך, עת למות, און די זעלבע זאך מיט עת ללדת, ווייסט דא couples האבן נישט קיין קינדער פאר 20 יאר, און מען מיינט, וואו 20 יאר, נאכדעם גייט מען צו א rabbi, א מקובל, א חסידישע רבי, געבט א ברכה, ניין חדשים שפעטער האט מען א, און מען טראכט, wow, כ'וואלט געדארפט גיין צו דעם רבי, באקומען א ברכה, רבי שייעלע קערעסטירער, 10 יאר צוריק, 15 יאר צוריק, וואס איז געגאנגען אזוי שפעט? ווען איך וואלט ווען געגאנגען 15 יאר צוריק, האב איך געהאט א baby דעמאלטס. עת ללדת, דו פארשטייסט נישט. דיין צייט איז געווען 20 יאר שפעטער. ס'איז דא א צייט. איז די אייבערשטער האט מסבב געווען כל הסיבות אז אין 20 יאר זאלסטו כאפן די idea אז דו זאל גיין צו רב שייעלע באקומען א ברכה, א חסד, 40 טאג ביים כותל, whatever you gonna do, אז זאל זיך, so you're right, it's not inspiring אין די sense, ס'איז נישט אזוי inspiring ווייל אוואדע, you know, איז ער אוועק פון די וועלט. אבער אסאך מאל די inspiration קומט, ווייסט, איך בין אמאל געווען א שבת אין אוהל שרה לבוני עולם, איך האב גערעדט, און מענטשן זענען געקומען צו מיר און זיי האבן געזאגט, די biggest criticism איך האב אויף מיין ארבעט איז, דו ביסט נאר מפרסם מעשות that end up, אין די end ארבעט זיך עס אויס. אבער it's not real life. You know? אין real life שטארבן מענטשן, אין real life איז דא, איז דא struggles. But אויך, ס'איז געשען צו יענעם, פאר יענעם איז געווען א struggle, but ווען די מעשה קומט ארויס און מ'זעט, you know, יענער געדארפט שטארבן. ס'איז געווען א זאך אויף אים אז ער מוז שטארבן, און דו קענסט זיך try ען ארויסצודרייען וויפיל דו ווילסט. די אייבערשטער control ט די וועלט און ער גייט decide ן וואס געשעט מיט דיך ווען, און יעדע זאך האט זיך זיין צייט, און און it's a lesson for life. ס'איז דו מיינסט דו control סט די וועלט דו קענסט אוועק גיין איך גיי איך האב מורא איך גיי אנרופן די דאס ער גייט אהיים קומען, גייסט אהיים קומען? דו control סט נישט די וועלט, but ווען דו ווייזט די אייבערשטער דו try סט צו control ן ווייז איך די אייבערשטער ניין ניין איך בין צום סוף בין איך אין control. That's exactly right. That's ממש what it is. So אסאך מאל טאקע ס'איז זייער painful ווייסט מיין זייער סאך מענטשן ווייסט אין די community איז דא עפעס איין קינד געשעט עפעס יענעם און די גאנצע עולם הייבט אן דאווענען בעטן ווייסט וואס געשעט א גאנצע community הייבט אן דאווענען און בעטן ס'קען זיין אז ס'איז painful פאר יענעם אז יענע קינד האט א פראבלעם but דו האסט א גאנצע community וואס דאווענט און בעט. That's exactly right. That's beautiful, right? Yeah. So דאס איז א. No, so איר פרעגט וואס איז די inspiration פון די מעשה, דאס איז אויך inspiration אסאך מאל, איך איך האב געזאגט פאר די פרוי זאג איך, קענסט קיינמאל נישט וויסן פארוואס האט זי געהאט די חלום דעמאלטס, טאמער וואלט ער געדארפט שטארבן וואס האט זי די חלום אהיים צו ברענגען, אפשר די lesson האט געדארפט ווערן ארויסגעברענגט אז קום אהיים, האסט דעם חלום, און יעצט זאל איך דיר ווייזן עת למות. ס'איז נישט דא, מ'קען זיך, you know, אין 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 חכמה ואין עצה ואין תבונה נגד השם. You know, וואס וואס דארף געשען וועט געשען, וואס דארף נישט, ס'מיינט נישט מ'קען נישט טון השתדלות, מ'דארף טון השתדלות, אבער don't make yourself crazy. Right. און אויך איינמאל א גזירה איז done, דעמאלטס איז זייער שווער צו צערייסן די גזירה. Meaning to say איז, אויב דו ווילסט נישט זאכן זאלן געשען, shape up beforehand, right? און און די inspiration וואס קומט, דאס העלפט מענטשן shape ן up אז די גזירות זאלן נישט קומען. So ס'איז א ביידע gain ען פון ביידע זאכן. יענע story נעבעך איז געשען whatever, but ס'האט inspired אנדערע, און די inspiration איז געגאנגען אז ס'זאל נישט געשען צו אנדערע. Meaning to say איז אז ער איז געווען א קרבן ציבור, אז די rest פון די עולם זאל נישט דארפן דאס דורכגיין. Right? Beautiful. So. Beautiful. דאס איז אויך א גרויסע חלק אז דו avoid סט אזוי סאך זאכן because דו ברענגסט יענעם closer, דארף נישט די אייבערשטער ברענגען אנדערע וועגן וויאזוי יענער זאל closer ווערן. Exactly, exactly. וועגן דעם זאגט, ווייסט דערמאנסט מיך פון א ווארט, איך מיין אז דער בני יששכר זאגט, וואס איז פשט אז די הלכה פון מנין ווערט ארויסגעלערנט פון עדת קורח מיט די מרגלים, ווייסט די גמרא זאגט ס'איז א double גזירה שווה, תוך תוך און עדה עדה. You know, זיי האבן געמאכט די גרעסטע חילול השם, גייט מען ארויסלערנען די הלכה פון מנין פון מענטשן צו מקדש שם שמים זיין פון מענטשן וואס האבן געמאכט די גרעסטע חילול השם, די מעשה פון די מרגלים און קורח, double גזירה שווה תוך תוך, לערנט מען ארויס דארף האבן צען מענטשן פאר אמן יהא שמיה רבא. וויאזוי קען עס זיין מען לערנט פון קורח און די מרגלים? איז ער ברענגט פון ר' מענדל פון רימינוב אין די הגהות און ערגעץ אין די בני יששכר, איך געדענק נישט פונקטליך וואו, ער זאגט היינט פארקערט, ער זאגט ווייל זיי האבן געהאט געמאכט אזא חילול השם, די אייבערשטער האט געוואלט מאכן אן example פון זיי, מ'זאל עס ארויסלערנען פון דארטן, כדי now די גאנצע וועלט זאל נישט אריינפאלן אין דעם, מאכן א קידוש השם, אזוי פונקטליך אזוי ווי דו זאגסט. און דאס איז יעדע זאך אין די תורה, פארוואס דארף די תורה mention ען דתן ואבירם? זיי זענען געווען די trouble makers, איז געווען נאך trouble makers אדער איז נאר געווען דתן ואבירם? ניין ס'איז געווען נאך trouble makers, ס'איז געווען די ערב רב, so וואס איז דתן ואבירם אזוי significant אז זיי זאלן ווערן mentioned אין די תורה, און נישט איינמאל נאר multiple times across the board, ווער זענען זיי געווען? וואס איז געווען די amazing part about זיי? און פארוואס פילט די תורה וויכטיג זיי צו mention ען? So ווען you dive deep און דו זעסט פארוואס דאס, איך גיי עס נישט spoil ן פאר ענק, ענק קענען מאכן ענק אייגענע research, but ווען דו גייסט אריין טיף אין די story און דו הייבסט אן פארשטיין אז די תורה האט זיי גע mention ט פאר א reason, פאר א purpose, עס איז דא א וויכטיגע lesson behind דעם, דאס איז amazing. Hundred percent, hundred percent, and yeah, and that's what you're saying, that they serve as an example, זיי זענען די דוגמא. Right. אויף וואס נישט צו טון אויכעט, און צו גיין אין די opposite direction. און ניסים בלעק האט אמאל געהאט געזאגט, מען האט אים געפרעגט פארוואס, וואס האט דיך אידישקייט אזוי געצויגן, ווייסט מיין, וואס איז געווען אין דיין life, וואס געקענט נעמען אזוי סאך religions, פארוואס, why did you land ביי אידישקייט? פארוואס איז דאס געווען דיין פלאץ ווי דו האסט געפילט like דא איז עס, דאס איז וואס איך האב געזוכט? האט ער געזאגט א זייער interesting point, און ווען איך האב עס געהערט איז עס געבליבן מיט מיך א לאנגע צייט, און I was amazed by that, ווייל איך קען נישט זעהן דאס פון מיין פערספעקטיוו, דו דארפסט האבן א outsider דאס צו מסביר זיין, so זאגט ער, listen, איך האב דורכגעגאנגען אין יעדעמס Bibles, יעדעמס זאכן, און איך זעה ווי שיין ס'איז, און ווי beautiful ס'איז, און ווי, you know, ווי life איז beautiful, און יעדע זאך איז amazing, כ'בין אנגעקומען צו די תורה, all about וואס איך זעה איז, ס'איז דא struggles, מענטשן גייען דורך pain, ער האט נישט גוט געטון אזוי, ער האט נישט גוט געטון אהער, און נאך אלץ איז מען געבליבן מיט די אייבערשטער, מ'איז דורך געגאנגען א מדבר פערציג יאר, ס'איז nothing is glorified, ווייסט כ'מיין? ס'איז אזוי ווי ס'איז, דאס איז עס, און יעדע זאך האט א lesson, און יעדע זאך ווייזט דיך ווי אין real life ס'פיט אריין. ער זאגט, דאס איז, דאס איז די religion וואס איך וויל האבן. איך וויל נישט האבן קיין קיין beautiful religion וואס מאכט אלעס fluffy און שיין און beautiful. איך וויל מיין religion וואס זאגט מיך ווי אזוי צו צו run ען מיין life, ווי אזוי די ups און downs. Very powerful, very powerful. און אויך מענטשן מאכן mistakes, even משה רבינו. Right. יא, nobody is perfect אויך. הונדרעט פראצענט. Wow, it's very powerful. So like מעשה'ס אזוי ווי די מעשה איך האב דיר פארציילט, דאס שרייב איך אין די עמי, you know not every story lends itself to a video or a film, נישט נישט יעדע מעשה קען מען. האסט אמאל געהאט גוטע stories וואס like איך קען נישט מאכן איך קען עס נישט produce ן און וועגן דעם איז עס אראפ פון טיש? איך האב מעשות וואס איך וויל זייער שטארק produce ן און ס'איז complicated ווייל you know, נישט יעדע מענטש וויל גיין אויף קעמרע, און טאמער זיי גייען אויף קעמרע און זיי רעדן קען עס שאטן, קען you know, זיי קענען וויי טון א אנדערע מענטש, so ס'איז דא sensitivity, פארשטייסט? טאמער ס'איז anonymous, מ'זאגט נישט קיין נעמען און מ'שרייבט עס אראפ איז איין זאך, but once דו גייסט אויף קעמרע. דו פארציילסט ווי יענער האט דיך געטון עפעס, און יענער דאס. פארשטייסט? יא. ס'איז דא איין מעשה, א פרוי פון ארץ ישראל, א מורא'דיגע מעשה, די מעשה רעדט צו מיר because איך בין אויפגעוואקסן אין א גע'גט'ע שטוב און איך אליינס בין אדורכגעגאנגען א גט, און so ווען איך האב געהערט די מעשה פון די פרוי בין איך נבהל ונשתומם געווארן, זי האט מיר פארציילט אז זי האט זיך גע'גט נאך ניין יאר חתונה געהאט, און געהאט צוויי קינדער, און ס'איז געווען זייער א שווערע גט, מ'האט זיך געקריגט און ס'איז נישט געווען גרינג, און אפשר צוויי דריי יאר נאך די גט זי האט קוים גערעדט מיט די husband, anyway זי האט אויסגעפונען אז די husband איז קראנק, זי האט איז געווארן diagnosed מיט עפעס און ער האט געדארפט א kidney transplant. So האט זי מיר געזאגט זי זי איז געגאנגען זיך test ן און זי האט אויסגעפונען אז זי איז א match, א perfect match, און זי האט donated איר kidney צו איר ex husband. האב איך איר געפרעגט וויאזוי טוסטו אזא זאך? You know, איינער האט דיך אזוי וויי געטון, און you know, און דו ביסט אדורכגעגאנגען אזא שווערע מצב, אזא שווערע גט, צעבראכענע שטוב און די קינדער. זאגט זי מיר די opposite, וועגן דעם, מיינע קינדער זאלן נישט האבן קיין טאטע ווייל איך בין אויפגערעגט אויף אים. פאר איר קינדער אז זיי זאלן האבן א טאטע. וויאזוי קען איך, איך זאל אוועקנעמען די טאטע פון מיינע קינדער ווייל איך וויל אים אפטון, ווייל you know. So איך ווייס די, איך ווייס די סוגיא פון גירושין זיי, you know, גיטין איז מיין favorite מסכת, סתם אזוי, you know, אין שס, איך ווייס, האט נישט צו טון מיט גארנישט, יא יא, I love מסכת גיטין, but, you know, די די סוגיא פון גירושין איז פארשטיי איך זייער גוט, און so ווען איך הער אזא מעשה, למשל אזא מעשה קען איך נישט אזוי publish ן, איך קען נישט מפרסם זיין א ווידיאו מיט די מענטשן, but. But דו קענסט עס זאגן אויף א פאדקעסט. איך קען עס זאגן אויף א פאדקעסט, די ערשטע מאל איך זאג עס אויף א פאדקעסט איז דא. יא. דאס האט זיך שוין געלוינט. No, because דאס אליין קען איך מאכן פאר א short און ס'קען inspire ן אזוי סאך מענטשן. ווייסט וואס איך מיין? It's so powerful. It's so powerful. און דו ווייסט, דו ווייסט ס'איז דא א פסוק, און ס'איז ממש א, ס'איז א פסוק אין חומש, די פסוק זאגט כי תראה חמור שונאך רובץ תחת משאו, אז איינער זעט אז זיין donkey, די donkey פון זיין שונא, ליגט, ער זיצט מיט א משא, מיט א, דא זאגט מען נישט די ווארט אין אידיש, מיט א. מיט א משא מיט א אה. איך גיי נישט זאגן. מיט א משא מיט א מיט א עול מיט א מיט שווערע פעקלעך. א יאך. א יאך. א בראך כ'האב פארגעסן. Okay. א יאך. ער זיצט מיט א ער זיצט מיט א יאך אויפן אויף די back. But ס'גוט ס'גוט אז האסט געזאגט אין אנדערע language אזוי גייען מענטשן וויסן וואס דו רעדסט פון. So. יא so די פסוק די פסוק שטייט יא שטייט עזוב תעזוב עמו א מורא'דיגע זאך one of my favorite פסוקים פארוואס ווייל ס'שטייט עזוב תעזוב עמו העלף אים ארויס אבער די די ווארט עזוב actually means די opposite פון העלפן דו ווייסט עזיבת החטא לאז איבער די חטא עזוב על כן יעזוב איש עזוב אותי אז תעזוב אותי לאז מיך אפ די תורה נוצט א ווארט וואס מיינט לאז אים אפ אין די קאנטעקסט פון העלפן נישט געדארפט שטיין עזור תעזור עמו. א contradiction. Contradiction, די ווארט וואס דו נוצט מיינט די opposite from what you want communicate. Right. וויאזוי שטייט עזוב תעזוב? שטייט עזור תעזור. וואס שטייט עזוב תעזוב? ס'מיינט די opposite. זאגט דער תרגום אונקלוס א מורא'דיגע זאך. ער זאגט עזוב תעזוב גייט אויף דיינע feelings. עזוב תעזוב לאז אפ דיינע feelings. לייג עס אויפן זייט. עזוב תעזוב לייג דיינע feelings זייט עמו צוזאם מיט יענעם. Wow! דאס איז beautiful. איז דאס האט מיר די פרוי געזאגט, איך דארף איך דארף נעמען מיינע feelings, איך דארף עס לייגן אויף די זייט. אמו פארוואס? ווייל דאס איז די טאטע פון מיינע קינדער. און זי איז די אמו. און יא, יא exactly. זי איז די אמו, יא. Took me a second. יא, מיין מאמע האט א favorite ווארט. ס'שטייט משנכנס אב ממעטין בשמחה. So מ'זאגט ווען די טאטע קומט אריין אין שטוב איז ממעטין בשמחה, but וואס איז מיט די מאמע? זאגט זי אין, ווען די מאמע איז דארט הבנים שמחים. Wow, that's good. My wife is gonna like this one. דאס איז מיין מאמע'ס ווארט. It's very good, זייער גוט. יא. So okay, so לאמיר אריינגיין אין אין וועלכע וועלכע films האסט אנגעהויבן רעדן זאכן וואס קענען נישט ווערן געמאכט, but די ones וואס ווערן יא געמאכט, ווי אזוי ווי אזוי produce סטו דאס, ווי אזוי נעמסטו די story און די מאכסט עס into א יואל גאלד story? Right, right. און by the way, credit פאר דיך, because היינט איז דא אנדערע companies וואס promote ן אנדערע זאכן, למשל וימאן מיט גיבור מיט כ'ווייס נישט ווער נאך, ס'דא אזוי סאך אנדערע וואס מאכן inspiring stories, און ס'איז אויף דיין פיני רובינשטיין מיט מיט נאך אפאר אנדערע, איך ווייס איך קען נישט follow ען up מיט אזוי סאך מענטשן, but זיי try ען אלע צו קומען מיט די זעלבע format וואס דו האסט actually אנגעהויבן, so דו ביסט די leader אין דיין space פון create ן אזעלכע inspiring videos וואס האסט געהאט א מורא'דיגע influence אויף אנדערע נאכצומאכן, וואס זיי inspire ן נאך אסאך אנדערע מענטשן וואס דאס איז שוין די אייניקלעך פון דיינע actions. יא. Right? I guess we have something in common. דו ביסט די ערשטע חסידישע פאדקעסט, און יעצט Thank you, יא. נעם מיך דורך די process, ס'קומט א מעשה צו דיך, ווי אזוי ווי אזוי הייבסטו אן פון locations, טרעפן מענטשן וואס זענען part פון די מעשה, ארויפברענגען, you know, ס'דא אזוי סאך מעשות וואס איז געפילמט מיט אזוי סאך אנדערע מענטשן ארום די וועלט, און דאס אלעס דארפן זיך צוזאמקומען, און ס'דארף זיין part פון די ווידיאו, באקומען live footage, cameras probably, security cameras, אדער you know, טרעפן מענטשן וואס זענען דארט געווען וואס האבן אפגעכאפט, אדער you know, sorry, so אלע די זאכן, ווי אזוי ווייסטו ווי דאס צו טרעפן, און ווי אזוי שטעלסטו עס צאם אז זאל האבן די עפעקט און האבן די יואל גאלד twists? Right. It's a great question, ס'גוט, ס'גוטע קשיא. די אמת איז, ווען איך הער א מעשה, די ערשטע סעקונדע וואס איך הער א מעשה קען איך שוין וויסן גלייך טאמער די מעשה רעדט צו מיין נשמה, און איך connect מיט דעם אין א meaningful deep way, אין א ערנסט, אויף א ערנסטע אופן, און איך ווייס טאמער ס'ער hits מיר אין די קישקעס, ווייס איך אז דאס איז טאמער. ווי אזוי זאגט מען עס אין אידיש? טאמער ס'גייט מיר אריין אין די קישקעס. אין די טיפסטע סטרונעס. אין די טיפסטע סטרונעס? אזוי יא? Wow, סטרונעס איז א ווארט וואס איך האב נישט, איך מיין אזוי אפילו ווען איך האב גערעדט אידיש. יא, ביסט נישט אנגעקומען? נישט אנגעקומען צו די ווארט. איינער זאגט מיך אפאר וואכן צוריק, איך טרעף אים, ער פרעגט מיך ווייסט ווי אזוי מ'זאגט napkin אין אידיש? זאג איך ניין. איין מינוט, איין מינוט, napkin איז ניין, ניין, okay. איך האב קיינמאל נישט געוואוסט, איז א א סערוועטע, עפעס א סערוועטע, איך בין like, דאס איז נישט אידיש, ווייסט איך מיין? דאס איז, convince מיך נישט אז דאס איז א אידישע ווארט. זעט מען, it sounds like French more than Yiddish. סערוועטע. א סערוועט, א סערוועט מיין איך. אהא, אהא. Wow, that's interesting. So, אסאך מאל ווייסט מען איך קען אויך אידיש, but די אידיש קען איך נישט. Okay, but די סטרונעס קענסטו יא, so ס'גייט אריין טיף אין די סטרונעס. אין די טיפסטע סטרונעס. די טיפסטע סטרונעס. יא, so גלייך גלייך ווייס איך אז טאמער it hits me אזוי ס'גייט אריין די טיפסטע סטרונעס ווען ווייס איך אז איך מוז עס טון. איך קען נישט מסביר זיין, איך מיין אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, ס'איז א calling. ס'איז נישט א זאך וואס איך פלאן אויף דעם. ס'איז, you know, איך האב נישט קיין job nine to five. ס'איז נישט קיין nine to five job. ס'איז א, ס'איז א mission. ס'איז א mission און א calling וואס איך האב. און עפעס מיין נשמה איז אראפגעקומען אויף די וועלט דאס צו טון. Part, part פון וואס איך דארף מתקן זיין איז דאס. איך ווייס exactly וואס דו זאגסט, איך ווייס נישט צו די viewers גייען וויסן. אה, דו אויך, דו ווייסט אויך. איך ווייס פונקטליך וואס דו רעדסט פון. ווען איך הער, דו האסט מיך פריער געפרעגט וועגן וואס איך טו. איך באקום basically requests ארויפצוקומען א גאנצע טאג אויפן פאדקעסט, און איך קען זען אויף א מענטש right away צו ס' fit פאר די פאדקעסט צו נישט, because וואס איך וויל האבן איז מענטשן וואס קענען provide ן knowledge און information און גוטע topics און זאכן וואס קענען מאכן א מענטש בעסער, און צו קען, לאמיר זאגן נעמען איינער וואס האט 15 יאר experience אין א certain line, אדער ברענגען א solution פאר א פראבלעם וואס מענטשן האבן, און עס ברענגען to the forefront. מיין זאך איז, איך האב א וועג וויאזוי עס צו ברענגען צו די forefront. איך האב א וועג צו ברענגען צו די עולם זאלן עס קענען הערן. So וואס איז גענוג וויכטיג פאר אזוי אזא global גרויסע audience, יא אונז האבן זעכציג צו אכציג טויזנט views per episode, און ס'איז היינט שוין אויף אל על airlines צו watch ן, און ס'איז אזוי סאך אנדערע מענטשן און crowds וואס watch ן עס, וואס איז גענוג valuable ארויפצוברענגען, so obviously אויב א קאמפאני קומט און זאגט לאמיך promote ן מיין קאמפאני, יא לאמיך ארויפקומען פאר א episode, ניין איך I'm not doing that, ווייל וואס וואס דארף ווערן גערעדט אויף די פאדקעסט איז זאכן וואס קענען העלפן מענטשן, דיין קאמפאני איז צו promote ן abuse סטו די platform און די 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 channel צו אנצוקומען צו מענטשן, און דו מאכסט אז די גאנצע זאך זאל זיין limited צו דיין קאמפאני, which is nothing wrong, דו קענסט advertise ן, but פארוואס אויסנוצן אזא גוטע opportunity פון inspire ן מענטשן צו דיין personal agenda? דעמאלטס נעמסטו די זאך און דו donate סט נישט קיין kidney פאר דיין מאן, דו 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 טוסט עס, ווייסט מיין, דו האלטסט עס פאר דיך, דו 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 נעמסט עס אוועק פון דיינע קינדער, right? אזא מין idea. Right, hundred percent. So ווען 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 א מענטש זאל ארויפקומען, it has to be enough quality אז זאל actually קענען העלפן מענטשן ארויפקומען, so איך פיל די זעלבע זאך איז מיט דיך, א story, אויב ס'איז גענוג טיף און ס'קען inspire ן אנדערע מענטשן, דעמאלטס ווערט עס א story, because סתם אזוי stories resonate נישט מיט קיין מענטשן, ס'איז פאר דיך צו ארויסגעבן און זיין א content creator, which what's the point? וואס האסטו פון זיין אין public און you know סתם מענטשן זאלן דיך watch ן, יעי יואל גאלד celebrity right? Like it's stupid, וועגן דעם די זעלבע זאך איז מיט music, מענטשן וואס מאכן גוטע music פאר יענעם צו enjoy ען, דאס resonate מיט די עולם, second דו קומסט דיך צו promote ן, post אויף status, new single, דאס, nobody looks at you, קיינער care ט נישט, פארוואס? ווייל דו care סט נישט about אונז. דו care סט נישט about די וואס watch ט, דו care סט about דיך צו promote ן ערב יום טוב ארויסגעבן א melody פאר יום טוב, right? ווען דו געסט טאקע ארויס א ווידעא אדער א music track וואס מענטשן גייען actually enjoy ען און דו האסט אינזין די עולם און דו מאכסט music פאר וואס מענטשן גייען appreciate ן צו הערן, דעמאלטס גייט עס אנקומען צו די עולם. That's exactly right. יא, ווי קענט סעל אוט, וויאזוי זאגט מען sell out אין אידיש, but you קענט. אויספארקויפן. יא, מ'קען נישט אויספארקויפן די תכלית און די purpose of why we do what we do, וואס מען טוט און פארוואס מען טוט עס. So, איך פיל זייער שטארק אויף דעם אויכעט. So, איך ווייס אז טאמער טאמער איך פיל עס אין מיין נשמה, איך בין אזוי ווי דיר, טאמער איך פיל עס אזוי שטארק, איך מיין אזוי יעדער וועט עס פילן, און אויכעט איך קען עס ארויסגעבן בעסער. איך קען נישט סתם information געדענקען information און ארויסצושפייען information פאר יענעם, דאס קענסטו, דאס איז available פאר יעדן איינעם. אבער צו ארויסברענגען א נשמה פון א מעשה, אין א וועג וויאזוי ס' touch ט דיין נשמה. צו זיין sold on it. To be sold, that's right, that's the mission, דאס איז, that's the calling, that's the job. איך קען גלייך וויסן טאמער דאס איז א מעשה וואס וועט inspire ן מענטשן, און as soon as איך ווייס עס, די ערשטע זאך וואס איך טו איז איך מאך די call צו די מענטש אליינס, ווייל אסאך מאל הער איך עס second hand, third hand, און you'll be surprised, maybe not, אפשר וועסטו נישט זיין אזוי surprised, אבער טאמער הערסטו אז most of the time or sixty percent, fifty percent of the time, האלב האלב די מעשות וואס איך הער, און ווען איך גיי צום שורש אליין צו די מקור, איז עס נישט אזוי ווי מ'האט עס פארציילט. מען זאגט עס איבער ווי עס איז comfortable פאר א מענטש עס צו הערן, נישט ווי אזוי די actual story איז געווען. נישט ווי אזוי די actual story איז געשען. But אויך אסאך מאל איז דא אפאר perspectives, ס'מיינט אז צוויי מענטשן, ווייסט ביי יעדע גט, צוריק גיין צו די גט, ס'איז דא די מאנ'ס מעשה, ס'איז דא די פרוי'ס מעשה, נאכדעם איז דא די עכטע מעשה. Right? Somewhere in between. יא, so די question איז, וועמענס perspective נעמסטו אויף א מעשה, און ווי אזוי ווייסטו ווי אזוי צו בויען די story, און obviously דו האסט א דריטע goal אין mind וואס דאס איז אנצוקומען, oops, we good? פנחס never stop what you're doing, you're very good at it. Thank you. You have a natural way. דאס איז מיך. Wow. יא, so עפעס איז געשען דא מיט די cameras, ווייס נישט צו ס'גייט ווערן ארויסגע cut צו נישט, but anyway, די וואס איך האב געפרעגט. We're on טאמי? Yes sir, we're on. Okay, okay great. וואס איך האב געפרעגט איז אז ס'איז דא אפאר אנדערע perspectives אין א מעשה, און נאכדעם דו האסט דיין perspective, דיין goal ווי דו ווילסט אנקומען צו, די inspiration, ווי אזוי נעמסטו צאם די עכטע מעשה וואס איז געשען און דו create סט דיין spin אויף עס, right? So ווער זאגט אז דיין מעשה איז אויך די עכטע מעשה? אפשר איז דאס געווען דיין spin אויף עס, וואס קען זיין טאקע עס איז עכטע characters און עכטע מענטשן, but קען זיין דאס איז בכלל נישט וויאזוי ס'האט זיך אויסגעשפילט פון anyone's זייט, אדער you know, ס'איז plain ווייל דו נעמסט עס צאם און דו גייסט צו די core concept און ברענגסט אריין די מענטשן זאלן רעדן פון יענע points און נאכדעם האלב די מעשה ווערט פארווישט ערגעץ אנדערש. Right. ס'איז great, ס'איז א גוטע קשיא, איך וויל נאר זאגן איין זאך אז ס'איז דא א קאנצעפט אין די גמרא, די גמרא זאגט אין לדיין אלא מה שעיניו רואות, אז א דיין, יא ס'איז דא א מעשה, א מעשה קומט, ער זאגט אזוי און ער זאגט אזוי, ממש אזוי ווי א judge, you know, און ער דארף פסק'נען. So די אמת איז somewhere in between, די אמת איז אייביג אינדערמיטן ערגעץ, פארשטייסט? ער זאגט עס אזוי, ער דרייט אזוי, ער דרייט אזוי, און די דיין דארף נעמען all די details, אלע details וואס ער זעט, און ער דארף פסק'נען based on די facts וואס ער האט צוזאמגענומען. So איך זאג אויכעט, אין לי אלא מה שעיני רואות, איך נעם צאם די facts, איך איך טוה מיין due diligence מיט research, און איך רעד צו די מענטשן אליינס, איך פארלאז זיך נישט אויף קיין צווייטן, און איך גיי מיט די הנחה אז יעדער האט א חזקת כשרות, און מען זאגט נישט קיין ליגנט, און איך נעם צאם די facts. און איך מאך א assessment. But אסאך מאל like יעדער האט זיך זייער וועג וויאזוי זיי קוקן אן די story, יעדער קומט מיט זייער perspective right? Right. So ס'קען זיין ביידע זענען אמת, just ער האט עס אנגעקוקט אזוי און ער האט עס אנגעקוקט אזוי. It's very good, פנחס you drilling, it's good, you digging, די גרובסט, די גרובסט, it's good. איך וויל באמת וויסן. איך וועל דיר זאגן אזוי, יעדע מעשה האט צוויי חלקים, איך רוף עס די brain און די הארץ. Okay. Okay, די information, די statistics, and די perception. ווייסט וויאזוי איך קוק עס אן? למשל, איך וועל דיר מסביר זיין. יא, א מעשה די information, די brain, די data, איז וואס איך רוף אן ווי ס'איז געשען, אויף דעם קען נישט זיין קיין מחלוקת. יא, ווען ס'איז געשען, אויף דעם איז אויך נישטא קיין perspective. מאנטאג איז מאנטאג פאר יעדן איינעם. יא, ווי אזוי ס'איז געשען, על פי רוב איז עס אזוי געשען, how it unfolded. דאס איז all data און דאס איז very פשוט, you know, you do the research, you find out די information, די brain part of the story, קענסט עס אויסגעפינען און no problem, דאס איז די easy part. און נאכדעם איז דא פארוואס איז עס געשען. די פארוואס איז אייביג cloudy, ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט אזוי, you know, למשל איך וועל מסביר זיין פון די תורה, יא, די מרגלים גייען אריין קיין ארץ ישראל, און מען זעט א bunch אין לוויות, פארשטייסט? יא, זיי גייען אריין קיין ארץ ישראל, זיי זעען מענטשן זענען געשטארבן זיכער, דאס איז די brain, פארשטייסט? מען זעט קלאר וואס געשעט זעט מען קלאר, ווי ס'געשעט אין ארץ ישראל זעט מען אויכעט קלאר, אבער פארוואס געשעט עס איז די רבונו של עולם האט עס געמאכט because ער האט געוואלט protect ן אז זיי זאלן זיין distracted פון נישט אנצוקוקן אויף די מרגלים, אבער די מרגלים interpreted זייער perception איז געווען wow ארץ אוכלת יושביה זאגט די תורה, און דאס איז געווען א mistake, איז קודם דארף מען מחלק זיין צווישן די וואס ווען און ווי, און די פארוואס, די perception. און דאס ביסטו אויך גוט ארויסצוברענגען נאך וואס מען געפינט אויס פארוואס ס'איז געשען, צו ווייזן אז די אייבערשטער איז דארט געווען א גאנצע צייט, which דאס איז די main part וואס דו קומסט אן. So once איך האב די וואס ווען און ווי, ווייס איך, איך ווייס די פארוואס, ווייל איך ווייס די אייבערשטער איז גוט. Wow. So ממילא פאר מיר איז עס א simple it's a simple דו האסט א cheat code. יא, א cheat code, exactly, איך האב א cheat code. It's a simple straight line to the finish line. און that's that's my תפקיד. מיין תפקיד איז איך נעם די וואס, איך נעם די ווען, איך נעם די ווי אין מיין אייגענע לעבן, און א מענטש קען עס נעמען אין זיין לעבן, נעם די וואס, נעם די ווען און די ווי, און operate מיט די הנחה אז וואס די אייבערשטער האט דיך געמאכט אדורכגיין, די פארוואס איז איז full of ליבשאפט. מען קען עס נישט אייביג זעהן, so מענטשן זאגן מיר, דו לייגסט ארויס videos און אייביג אין די ענדע ארבעט זיך עס אויס. לייג ארויס א ווידיאו ווי איינער suffer ט און איז אין pain, און עס האט זיך נישט אויסגעארבעט. עס האט זיך נישט אויסגעארבעט, איך מיין דאס איז real life. גייסט מיר זאגן די די happily ever after? ס'איז דא אזויפיל מעשות, די happy, פארוואס לייגסטו נאר די happily ever after? איך האב א story וואס איז געשען היינט. אה זאג, go ahead. כ'זאל רעדן די story? יא please, sure. איך האב געדארפט קומען מיט איינעם דא צוזאמען, ער האט שוין געהאט א ticket, אלעס איז געווען מסודר, און last minute זאגט ער מיך ער קען עס נישט מאכן, for whatever reason ס'איז געווען. איך פאר ארויס צו די airport, און אינמיטן וועג איז דא א אכציג יעריגע פרוי וואס האט אריינגע crash ט אין מיך אין די back, נישט א היימער whatever, נישט קיין זעקס דרייצענער, אכציג יעריגע פרוי, זי קומט ארויס זי זאגט איך האב, ס'איז נישט געווען מיין fault, ס'איז נישט געווען, זאג איך okay ס'איז okay, איך בין נישט אויפגערעגט אויף דיך, איך דארף מאכן א flight, איך בין שפעט, געב מיך דיין information, לאמיך עס נעמען, כאפ מיין picture, איך וועל עס אריינשיקן צו א collision shop, כ'וועל דיך זאגן וויפיל די damages איז, אויב דו גייסט ווילן באצאלן cash וועסטו קענען באצאלן cash, אויב דו ווילסט insurance איז אן insurance, און שלום על ישראל, זי הייבט זיך אן פארענטפערן, דאס, איך בין נישט upset אויף דיך, ס'איז זאכן געשעהן אין לעבן, יא. ס'איז גארנישט wrong, אונז זעמער מענטשן, we're human beings, זאג איך זי, it's perfectly fine, I understand it's not your fault, it happened, and I hope you're okay, און כ'האב זיכער געמאכט, ווייסט כ'מיין אויב זי דארף א טרינק וואסער, איך האב אייביג באטלעך אין מיין קאר, ניין זי איז okay, ברוך השם, אכציג יעריגע פרוי מאכט א accident, you know, ס'קען זיין, זי זעט אויס זי האט experience מיט דעם, but whatever, so זי איז נישט געווען אזוי דערשראקן, ווייסט, but וויאזוי הייסט עס, האט זי געווען א BMW, whatever, קיצור, צוויי מינוט שפעטער בין איך געווען צוריק אין מיין קאר, אויפן וועג צו די airport. איך קום אן צו די דאס צו די gate און איך contact מיין travel agent איז הערשי וויינבערגער פון שירה די וואס קענען אים so איך קום אן און איך זאג אים by the way thank you השם איך האב באקומען א notification אז מיין flight איז געווארן delayed שוין וואס קען זיין בעסער נאך א מזל ווייסט איך מיין like I made it on time that's it און איך קום אן דארט און די delay time וואס מען דארף גיין אריין טשעקן, יעדער איינער זיצט דארט און קיינער רוקט זיך נישט, גייט אריבער פופצן מינוט צוואנציג מינוט א האלבע שעה און ס'רוקט זיך נישט, און איך בין like די flight איז געווארן delayed איז א גוטע זאך but נישט אזוי delayed, like דאס איז way too many delayed, ווייסט כ'מיין? און שוין, למעשה ווארטען אונז און ווארטען אונז, און צום סוף okay, יעדער ארויף אויפן flight, no problem, מ'האט געדארפט עפעס טון, איך ווייס, מיינט cleaning crew, קודם איז געווען cleaning crew, פיין, אונז גיימער ארויף, און נאכדעם יעדער איינער זיצט, מ'איז ready ארויסצופארן, oh sorry all passengers whatever דאס, ס'איז דא א switch אין די cabin וואס מ'דארף טשעינדזשן, די part איז נישט דא, מ'דארף עס ארויסנעמען פון די אנדערע flight און אינסטאלן דא, בקיצור גייט נאך נעמען at least thirty five minutes, אונז גיימער דיך update ן יעדע צען צו פופצען מינוט, איך like, thirty five minutes יעדע צען צו פופצען מינוט, אזוי ווי א יונגערמאן גייט ארויס דאווענען מעריב און ער זאגט אז ער גייט זיין צוריק אין פופצען מינוט און זיין ווייב רופט אים יעדע האלבע שעה ווי ביסטו, ווייסט וואס כ'מיין? like, די math doesn't add up, איך קען נישט קיין math but דאס קען איך. so יא, we ended up waiting a long time, און אונז זעמער ארויסגעפארן שפעט, איך בין אנגעקומען דא זייער שפעט, ביז איך בין געגאנגען צו די car rental און אנגעקומען צו די האטעל, קיצור איך האב געפלאנט צו זיין ניין אזייגער אינדרויסן שוין נאך די car rental און גיין עסן supper, but למעשה 12 אזייגער טרעף איך מיך נאך אין די car rental, און ווייסט איך מיין מיט די גאנצע delay, איך בין אריינגעקומען געגאנגען שלאפן און שוין. שטיי אויף צופרי, מ'גייט גיין דאווענען שחרית, גערער מ'גייט אויסטשעקן די community פאר מ'קומט פילמען א פאדקעסט, אלעס you know, okay listen, באשעפער וויל אזוי וויל אזוי, כ'גיי מיך נישט שלאגן. און כ'קום אן, איך קום ארויס פון shower, כ'בין ready ארויסצוגיין, און מיין phone האט געקרעקט די screen. כ'מיין שוין געווען אביסל crack פארדעם, but ס'איז דורכגעגאנגען א גאנצע crack צו די screen, איך קען נישט זען קיין שום information, כ'האב געהאט א טראפ שווארץ אויף די screen אין די זייט, but מיין phone, און אין אנדערע language זאגט מען ס'איז געווען ninety eight, ninety eight מיינט it's out, און כ'האב נישט געהאט קיין phone צו קומען, און כ'האב דיך נישט געקענט ריטשן, כ'בין געגאנגען אין די lobby, די איינציגסטע זאך איז ווי כ'האב געזען יד השם איז, אז אפילו כ'האב דיך נישט געקענט קאנטעקטן כאטש כ'האב געהאט מיין laptop מיט מיך, so כ'האב connected די WiFi און אזוי האב איך דיך געקאנטעקט, און you know איך בין געווען אין די lobby, כ'האב געהאט א car rental, די car rental האט נישט געהאט קיין navigation, די navigation כ'האב געטרייט אריינצופלאגן צו Android Auto, but כ'דארף קאנפירמען אויף מיין phone אז איך connect מיט Android Auto, און ס'האט נישט געארבעט. so כ'האב געדארפט ריטורנען די קאר ווייל זיי האבן נישט געהאט קיין navigation cars available, I guess כ'ווייס נישט, עס איז קאליפארניע at the end of the day, און כ'האב געדארפט נעמען א Uber, בקיצור די גאנצע זאך ווי אזוי כ'האב געטראפן WiFi און זיך געדארפט, כ'האב מיך געפילט ווי אין א third world country אן קיין שום, you know, די עולם כאפט נישט, GPS איז געווארן אזוי אריינגעבאקן אין אונז, ס'איז אזא luxury, I never understood וואסערע א luxury, עס דארף נישט גארנישט קענען, מ'האט די זאך און מ'קומט אן. דא האב איך מיך געפילט lost, כ'בין אין א third world country, איך האב נישט גארנישט, איך האב נישט וואו צו גיין, און ברוך השם כ'בין געקומען צו יואל גאלד וואס ער האט מיך אויפגענומען מיט צוויי הענט, פארשטאנען you know exactly וואס גייט פאר, געשיקט א Uber, so I'm very thankful, האסט מיך גראד גענומען עסן דא downstairs און fish and chips, ווי הייסט עס? Fish and grill. און יא, so די end of the good part of the story איז אז אונז האבן actually געפילמט די פאדקעסט. יא that's right, ס'האט זיך אויסגעארבעט אין די end. יא, but. But יא, און most of stories. איך גיי דיך זאגן נאך מער, אז כ'האב געהאט א גוטע conversation מיט די Uber אויפן וועג, איך האב עס אויף ווידיאו, כ'האב אים געזאגט איך גיי עס דאקיומענטן, איך וויל די עולם זאל וויסן דאס, כ'האב גערעדט מיט אים א solid conversation פון ווען אלעס גייט wrong, דעמאלטס קען מען זען איך בין געזונט, כ'קען אנגיין, ווייסט ס'איז גארנישט געשען, כ'בין יעצט אין א Uber, כ'האב א comfortable ride, כ'קום אריבער און that's it, וואס איז געגאנגען wrong? איך דארף מיר יעצט זיין אויפגערעגט? כ'האב געהאט א accident, delayed, די phone צובראכן, אן קיין communication, אן קיין navigation, דאס, but at the end of the day, די באשעפער האט געהאט א פלאן ווי אזוי איך זאל אנקומען דא, ס'איז אפשר נישט געווען די פלאן וואס איך האב געוואלט נעמען, but זיין פלאן האט געארבעט, איך בין דא, right? If the end goal, מ'איז אנגעקומען צו די end goal, יא, איז מען אנגעקומען, יא. That's it, דאס איז די main point. און פארוואס איז געדארפט, עס האט געדארפט זיין אזוי מסובך און אזוי געדרייט, און א cancellation מיט א flight delay מיט די phone, דאס דאס פארשטייט מען נישט אייביג, מען פארשטייט עס נישט אייביג, דו ווייסט דו מאנסט מיך פון א מעשה. און מען דארף עס נישט פארשטיין. מען דארף עס נישט פארשטיין, but ס'איז דא א הסבר אויף דעם, ס'איז אבער יא, just because דו פארשטייסט נישט איז דא א הסבר אויף דעם. דו מאנסט מיך פון א מעשה, איך האב געהאט א חבר איז געפארן פון שיקאגא to LA, קומען קיין LA, און ער איז געווען אין שיקאגא, ווייסט ווען מען גיבט אריין די suitcase קען מען עס אריין געבן דורך די self check in איז דא אויכעט א א some airports have it ווי מען קען וועגן די suitcase mechanically you don't have to go to a person and they tell you how much it weighs and then you have to pay אין די מאשין און this and that so his suitcase was like two pounds overweight האט ער געטראכט לאז איך קען נישט negotiate ן מיט א מאשין לאמיך גיין צו א מענטש און you know two pounds אפשר וועט ער אדורכלאזן און איך וועל נישט דארפן צאלן עקסטרע so גייט ער ער זוכט you know, די kindest face, you know, די פנים, וועלכע פנים איז די most relaxed, נישט under stress, ער גייט צו צו יענע מענטש, און ער קומט אן לייגט ארויף די suitcase אויף די, אויף די, אויף די וואג, און ס'איז two fifty two pounds, און ער זאגט I'm sorry sir but you have to pay the extra fee for overweight luggage, זאגט ער no it's two pounds please let me נישט געהאלפן גארנישט. ער דארף עפענען די suitcase אינמיטן די airport, איך מיין אז we all experience, מ'האט שוין אלע, מ'איז שוין אלע אדורכגעגאנגען דאס. אונז זעמיר חסידים. די חסידים, מ'ווייסט שוין פונקטליך וואס דאס מיינט. און ס'וואקסט, עס פאלט ארויס אונטערוועש מיט שיך מיט דא און דארטן. און האט א backpack, ער לייגט אריין א אונטערוועש מיט הויזן מיט א העמד, ווילאנג ס'איז די צוויי, די צוויי פונט, ער לייגט עס צוריק, forty nine point nine, ס'גוט. אבער ער איז אזוי upset, ווייסט ער האט נישט געקענט אדורך לאזן צוויי עקסטרע, צוויי עקסטרע פאונד, יעצט דארף איך עס שלעפן אין מיין backpack, ער גייט אדורך security, ער קומט צו די gate, ער גייט ארויף דארטן צו די gate, און ער זעט א commotion, ער זאגט וואס איז די commotion דא? זאגט מען אים אז די flight איז overbooked, און מען זוכט מענטשן צו גיין צו jump ן צו די נעקסטע flight. אויף standby, און unfortunately ס'איז געווען די לעצטע flight פון יענע טאג. פון יענע טאג, און מען גייט דיך צאלן א האטעל plus 1200 דאלער אויב דו נעמסט די standby. זאגט ער, you know what, איך בין נישט אין אזא rush, איך קען נעמען די standby. 1200 דאלער. 1200 דאלער! יא! חסידים. חסידים, פארוואס נישט? Free hotel. So זאגט ער, ווייסט, איך דארף נאר איין זאך, מיין suitcase דארף איך עס האבן, איך דארף מיין suitcase, איך האב שוין איינגעגעבן, זאגט די suitcase קענסט נישט צוריק באקומען, ס'איז שוין אויפן plane, גייסט אויפ pick ן דארטן. קענסט אויפ pick ן דארטן, זאג איך דארף דאך, איך דארף דאך וועש פאר היינט ביינאכט, דארף זיך דאס, נאכדעם דערמאנט ער זיך, ווייסט, אונטן האט מיך געגעבן א hard time, איך האב געדארפט ארויסנעמען צו אריינלייגן מיין backpack, האט ער מיר געזאגט, אסאך מאל ווייסט מען גייט אדורך אונטן זאכן מיט א שווערע backpack, ביז דו קומסט ארויף אויבן וועסטו נישט וויסן פארוואס, אבער it all makes, once you come upstairs וועסטו שוין זען ס'איז עקסטער 1200 דאלער דא, ס'איז נאך א האטעל דארטן. איך זאג אייביג אז you know, ס'איז אייביג גוט, right? But ווען די באשעפער לאזט דיך זען אז ס'איז גוט, דעמאלטס איז, דעמאלטס איז די ultimate, ווייסט מיין, דעמאלטס האט דער אייבערשטער דיך געגעבן א מתנה צו וויסן אז ס'איז גוט, ווייסט מיין, דעמאלטס האסטו, דער אייבערשטער האט דיך געעפנט דיין אויגן, דו האסט permission צו זען, but until then דארפסטו גלייבן. Yes. Right? So א מענטש קוקט אן, איך ווייס, איך זע נישט די אייבערשטער, יא, האסט נישט די opportunity צו זען, but גלייב אז ס'איז גוט. That's right, that's right. ס'איז גוט, און דער אייבערשטער טוט נאר גוטס. Right. But ווען ער גיבט דיך די מתנה, דאס איז די cherry on top. Yes, that's די מתנה, דו זעסט די חסד. That's what דוד המלך says, הראיני השם חסדך וישעך תתן לנו. הראיני השם, ווייז מיר ווי די חסד איז געווען, וישעך, דאס איז די ישועה, דאס איז א gift. אז איך קען זען די חסד, I can deal with it. פארשטייסט, ווערט עס גרינגער. דאס איז אויך מענטשן אין ביזנעס און און איך זיץ אסאך מאל אין בית מדרש און איך הער ווי מענטשן רעדן און טראכטן, די ביזנעס מאכט אזא decision וועגן דעם און דאס, זיי האבן גאנצע analogies און strategies ווי אזוי פוטין וואלט געדארפט טון אזוי און טראמפ און און איך טראכט אסאך מאל צו מיך ווען זיי רעדן וועגן די פאדקעסט אדער אנדערע זאכן אדער איך בין געווען involved אין marketing so כ'האב געוואוסט decisions וואס ווערן געמאכט behind closed doors אין די אין די top meetings פון executives און companies ווייל איך איך בין דארט געווען איך האב מיט געפלאנט זייער זאכן און איך הער ווי אזוי מענטשן אין בית מדרש כאפן אן יענע point זיי האבן עס מסתם געטון וועגן דעם ארויף און אראפ. און דאס איז זאכן, private זאכן וואס קען נישט ארויסקומען, קיינער טאר נישט רעדן, און א צווייטער ווישט אים אפ, נע, דו speculate סט, דאס שטות, דו מיינסט טאקע זיי האבן געטון אזוי און אזוי וועגן אזוי און אזוי, איך שטיי צו מיך און זאג, ווען איך קען צו walk ן צו אים, און אים זאגן דו האסט אזוי גוט געטראכט, דו ווייסט ווי א גוטע professional businessman דער מענטש וואלט געקענט זיין, just ער זאל וויסן אז זיין analogy איז געווען א גערעכטע analogy, דאס אליין בויט די muscle פון קענען ווייטער גיין, because ער האט געהאט די גוטע thoughts, און ער האט גוט טיף פארשטאנען, but דער אנדערע מענטש אין בית מדרש האט נישט געוואוסט אז דאס איז, און ער האט געטראכט אז ער speculate נאר ער דמיונ'ט און whatever, און אפגעזאגט די זאך, און יעצט די גאנצע זאך פארווישט געווארן, יעצט ווייסט ער נישט קיינמאל אז דאס איז reality, but ווען ער וואלט געהאט access צו די information צו וויסן אז דאס וואס ער האט געטראכט דארט איז געווען די most accurate זאך, analogy וואס מ'האט געקענט מאכן אויף די קאמפאני אדער אויף די זאך, וואלט עס אים געבויט, וואלט עס אים געמאכט גרויס, so ווען די אייבערשטער געבט דיך די permission צו זען, that's די growth, דארט באקומסטו, און ווען דו מאכסט דיינע videos און דו ווייזט די growth, דו ווייזט פארוואס זאכן זענען געשען, דאס איז א מענטש, דאס כאפט אן א מענטש זאגן, העי העי, one second, one second, כ'האב גוט געטראכט, די אייבערשטער טוט נאר גוטס און דאס וואס ער טוט. ס'איז מחזק, it reinforces it, יא, ס'איז definitely מחזק, און דו ווייסט, ס'איז אויך גוט ווען מ'האט מענטשן וואס that can mirror back, זיי קענען אונז זאגן, אזוי ווי דיין example, וואס אונזער strength איז, ווייסט אסאך מאל מ'גייט אדורך, כ'מיין אזוי ס'איז א דזשאב פון עלטערן און מחנכים, but even friends, you know, איך האב דיר יעצט געזאגט, ס'איז געווען די קעמרע, איך זאג דיר יעצט, איך זאג דיר יעצט, you know, it's so, ס'איז אזוי גרינג צו רעדן מיט דיר, און איך זעה שוין פארוואס דו האסט א successful podcast, because דו האסט טאקע א gift, ווייסט, דו דו ביסט non judgmental, און דו ביסט relaxed, ביסט calm, דו מאכסט eye contact, און it's inviting, it's easy, און נישט יעדער איינער האט דאס, און איך איך זיץ דא און איך רעד מיט דיר, און איך מוז דיר עס זאגן, איך מוז דיר זאגן אז דו ביסט די guy האסט צוגעטראפן צו די חשבון on you on you alone. Thank you, I appreciate it. יא. א רגע, טויש די קעמערע. הא? יא? לאמיר אריינגיין צו די main part וואס איך וויל אנקומען. Okay יא. איך ווייס נישט ווי סאך צייט אונז האבן נאך, איך האב נאך א flight באלד. נא you have to יא you have to go what you have to go five thirty and I know that Tommy had to go like an hour ago. וויפיל אזייגער איז יעצט? וויפיל אזייגער איז יעצט? Right now it's four thirty. Okay. Okay. So איך איך בין זייער excited about אידישקייט as you see, איך בין געקומען צו א point אין life וואס איך וויל די מערסטע information וואס איך קען נאשן גיי איך נאשן און איך רעד מיט אזוי סאך מענטשן און איך הער אזוי סאך ideas, I'm trying to learn every day, און איין זאך וואס איז fascinating וואס נישט נישט נאר מיך fascinate עס אסאך נאר איך זע יעדער איינער ווען ס'קומט צו די topics איז יעדער דא, everyone is showing up ווען ס'קומט צו די topics, און יעדער איינער איז נייגעריג צו וויסן די בית המקדש. וואס איז געווען די בית המקדש די most beautiful צייט פאר כלל ישראל, וואס איז געשען at that time, וואס וואס מיינט עס בכלל, און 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 די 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 גמרא שרייבט וועגן הורדוס'ס צייטן, דער וואס האט נישט געזען א בית המקדש אדער די שמחת בית השואבה האט נישט געוואוסט וואס מיינט א שמחת בית השואבה מימיו, און מענטשן זענען like דו זאגסט מיך דאס איז די ultimate? וואס איז דארט געווען? און מענטשן try ען אריין צו tap ן, פארשטיין און דאס און יענץ, און אסאך מאל שווער פאר א מענטש צו פארשטיין אז ס'איז געווען אנדערע צייטן. היינט by the way איז אביסל גרינגער because אונז ווייסן ס'איז געווען א קאוויד, און יעצט היינט איז בכלל נישט ווי ס'איז געווען קאוויד, און מענטשן קענען נישט צוריקגיין געדענקן וואס זיי האבן געטון אין קאוויד. ס'איז דא מענטשן וואס געדענקען, איך ווייס איך האב געהאט א שווערע צייט און זעצן מיט די קינדער, but ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס געדענקן אפילו נישט קאוויד, right? Life is going on completely. So אונז האבן געלעבט אין א גאנצע אנדערע reality, אונז האבן געהאט חתונות און קליינע backyards און זאכן, און at some point לעבן אונז א גאנצע אנדערע life. די זעלבע זאך איז, אונז גייען מיר אריין, אונז, למשל איך וואוין אין ניו יארק, איך קום צו קאליפארניע, ס'איז completely different lifestyle, איך גיי צו פלארידע, completely different lifestyle, איך גיי צו אריזאנע, ס'איז, ס'איז, ס'איז מדבר, ווייסט וואס כ'מיין? כ'בין like, אה, דאס איז די reality דא? ווייסט וואס כ'מיין? און ס'טראגט דיך אריין אין א גאנץ אנדערע וועלט און דו ביסט אין א אנדערע experience, און דו טראכסט צו דיך like, ווי האב איך גע enter ט דא? ווייסט וואס כ'מיין? אדער אפילו אין country, ווייסט וואס כ'מיין? מ'גייט פון די city צו די country, so א מענטש וויל אייביג אריין tap ן און וויסן די beautiful צייטן וואס איז עס געווען, so אסאך מענטשן גייען study ען חומש, די אלע כלים פון די בית המקדש ווי אזוי עס איז געווען, די מנורה איז געווען די center צו די קודש קדשים right, די מיטעלסטע לעכט איז געווען towards א מחלוקת צו עס איז געווען זייטיג צו עס איז געווען, מענטשן זענען like wow דאס איז amazing איך האב קיינמאל נישט געטראכט וועלכע direction די מנורה איז געווען אין די בית המקדש, so. ווען ס'קומט ווען ס'קומט צו די זאכן, אונז ווילן באמת פארשטיין און אונז ווילן באמת connect ן צו דעם, but אסאך מאל דארפן אונז אליין גיין research ן, און נישט יעדער מענטש איז די type of מענטש research ן עפעס און צו אנקומען דארט. יעצט ווען ס'ווערט געגעבן אויף א גאלדענע טאץ, איז יעדער איינער דא, okay, דו האסט אריינגעלייגט אזוי סאך אזוי סאך ארבעט, געב מיך אלעס וואס דו האסט דארט. Show it to me, איך וויל עס האבן אויף א גאלדענע טאץ. So, איך ווייס דו האסט אריינגעלייגט אסאך research, איך ווייס דו האסט א פראדזשעקט וואס ס'איז דא פרויען inside, but I'm not gonna go into that. But דו האסט געהאט א גאנצע זאך מיט עפעס א פרוי וואס האט געטראפן די Pope און ס'איז געווען א קידוש השם. That's right. Right? So דו האסט געהאט access צו יענע part פון די Vatican. און איך ווייס ס'איז געווען נאך איינער וואס האט געהאט עפעס א אינטערוויו ערגעץ און ער האט געזאגט אז ער האט געזען כלים פון די בית המקדש. דו האסט געהערט וועגן דעם? ס'איז ארום געגאנגען אבער ס'איז נישט דא, ס'איז נישט, איך ווייס נישט וועם זיי האבן געהאט, אבער איך אויף די פראדזשעקט אויף די פילם האב איך אפאר מענטשן וואס זענען מעיד אויף זיך אליינס זיי האבן געזען, so אין די topic פון די בית המקדש איז דער two ס'דא ס'דא צוויי חלקים, איין חלק איז די history די היסטאריע, און די אמת איז בית שני 420 יאר איז געווען א שווערע צייט פאר כלל ישראל, נישט געווען קיין גרינגע צייט, מ'איז געווען אונטער די Romans, אונטער די Persians, די יוונים, די Greeks, חנוכה מעשה, די חנוכה story. You know what's אינטערסאנט איז, I think די צווייטע חלק אינטערסירט מענטשן אסאך מער ווי די היסטאריע, which איז די mystery. וואס איז געשעהן מיט די מנורה? וואס איז געשעהן מיט די כלים? מ'ווייסט איין זאך ווייסט מען זיכער, די גמרא אין גיטין זאגט אין נזקין, אז טיטוס הרשע נאכדעם וואס ער האט מחריב געווען די בית המקדש, די צווייטע בית המקדש, האט ער גענומען די פרוכת אזוי ווי א שק, אריינגעלייגט אלע כלים, געלייגט אויפן ספינה, אויף זיין שיפ, און עס אראפגעברענגט קיין רוים, צו רומי, זיין שטאט, די הויפט שטאט פון פון די גאנצע Roman Empire. ווייסט מען זיכער אז ס'איז אנגעקומען קיין רוים די כלים פון די בית המקדש פון די צווייטע בית המקדש, די ערשטע בית המקדש איז נגנז געווארן דורך יאשיה המלך, די ארון, דאס איז א אנדערע story. Right, און ס'גייט נאר ווערן אויפגעדעקט איינמאל משיח קומט. יא, פאר משיח קומט. אבער די צווייטע בית המקדש, די כלים פון די בית, ווי איז עס היינט? ווי ליגט עס היינט? איז עס נאך אין רוים? טאמער איז עס אין רוים, ווי איז עס? קען מען עס גיין זען? און נאך א point איז אז רשי האט איין שיטה און דער האט נאך א שיטה, און דו האסט די חנוכה, ווייסט מיין, די ליובאוויטשער האבן די שיפע מנורות, אונז האבן די רינדעכדיגע, און like וועלכע וועלכע טוט מען? און אויב אונז קען מיר צוריקגיין actually זעהן וואס די כלים זענען געווען און אונז האבן access צו דעם, ווייסן אונז קלאר וואס די זאך איז געווען און פונקט אזוי, יא, פונקט אזוי, יא, בדיוק. איז ס'דא א, ס'דא די famous שער טיטוס actually אין רוים, ווי מ'קען זעהן די engraving, ווי ס'איז אריינגעקראצט דארטן אין שטיין, א picture פון די מנורה, you know, די אידישע slaves וואס מ'האט געברענגט פון ירושלים, מ'טוט זיי אריבער איבער ניינציג טויזנט אידן, געברענגט קיין רוים און פארקויפט איז זיי שלעפן די מנורה און ס'איז א גאנצע parade דארטן און די אמת איז איינער פון די main historians אויף די חורבן בית שני איז געווען א אידישע דזשענעראל געהייסן דזשאסיפוס, יוסיפון, און ער שרייבט פונקטליך וואס איז געשען, כ'ווייס אסאך מאל האט ער געדארפט שרייבן to satisfy די Romans so מ'קען נישט מ'קען זיך נישט פארלייגן אויף אים הונדערט פראצענט. ער האט געהאט צוויי versions, אה יא? יא, נאר די Roman version איז געווען available ווייל זיי האבן עס אוועקגעלייגט. אה. די Hebrew version איז נישט, קען מען נישט טרעפן, but מען ווייסט ס'איז געווען נאך א version. ס'איז געווען נאך א version? יא. Okay, so וואס מען האט איז עס די Roman version, דאס האב איך נישט געוואוסט. יא. אין די Roman version what's available היינט איז שרייבט ער אז די אמת איז טיטוס האט גענומען צוויי מנורות. אזוי שרייבט יוסיפון. און ס'איז זייער מעגליך אז איין מנורה איז געווען די מנורה פון די היכל, רשי און רמב"ם זאגן אז ס'איז געווען diagonal אזוי ווי א V shape. און די מנורה פון די חצר, ס'איז געווען מער ווי איין מנורה, ס'איז געווען אויך decorative, אסאך מנורות, שלמה המלך געמאכט צען מנורות. און נישט נאר דעם, נאר ס'קען זיין ס'איז געווען replacements פאר. Backups, טאמער עפעס צוברעכט זיך. So קען זיין די אינדרויסענדיגע מנורה אין די חצר איז געווען more influenced ביי די Roman culture, ס'איז געווען מער, you know, because טאמער זעסטו אויף שער טיטוס וועסטו זען, קודם כל, ס'איז נישט נאר ס'איז U shape, ס'איז circular shape, but אויך די base פון די מנורה איז נישט אזוי ווי רשי רמב"ם זאגן אויך, ס'איז נישט געווען דריי, רשי זאגט ס'איז א tripod, right? ס'איז געווען דריי פיסלעך. און דארטן איז אזוי ווי א wedding cake, ס'איז עפעס אנדערש מיט דרקונים, מיט dragons on it, so it's not the same. און זיי קענען זאגן אז אפילו עס איז געווען די עכטע מנורה, נאר ווען זיי, די ארטיסט איז געגאנגען אפמאלן וואס איז געווען. אזוי זאגן some, יא אזוי. so ס'מוז נישט זיין דווקא accurate as long as ס'האט געהאט די. Exactly, exactly. So ווען איך בין, when I was doing my research, ס'איז דא אזוי סאך צו רעדן אויף דעם, און איך ווייס אז you know, we don't have too much time left because you have to go to the airport soon, but למעשה, אונז אונז זעמער געגאנגען אין די tunnels פון Rome, און אונז האמיר געפילמט אין פלעצער ווי קיין איין איד איז נאכנישט געווען, און ס'איז closed off to the public, מ'קען נישט אריינגיין דארטן, מ'געהאט סייעתא דשמיא, four levels deep underground, אונטערן אונטער די די גאסן פון Rome, so four levels deep. וויאזוי ארבעט Rome אין general? Like ס'איז א אייגענע, די גאנצע זאך באלאנגט פאר די טשורטש? ניין, ניין, so ס'איז דא די קלענסטע country אין די גאנצע וועלט, וואס האט probably די מערסטע secrets, איז called Vatican City, די Vatican. ס'איז א אייגענע country, ס'האט א אייגענע passport. אלעס אייגען, זיי זענען נישט משועבד צו די Italian government, זיי זענען אייגענע country, און that's די headquarters, די capital so to speak, פאר די Catholic Church און פאר Christianity. און so that's its own country. So that Vatican City איז where all the museums are, איז where all the, אלע museums זענען דארטן, דו גייסט אריין דארטן קענסטו זעהן statues פון טיטוס הרשע וויאזוי ער האט אויסגעזעהן, טאקע? יא, 2000 יעריגע statues, און מען האט זיי געדארפט זיין פונקטליך אויסגעקלאפט אזוי ווי זיי האבן געזעהן, פונקטליך אזוי ווי זיי זענען געווען, because זיי האבן געגלייבט אין עבודה זרה, זיי זענען געווען pagans, און זיי האבן געגלייבט אז טאמער זעהט עס אויס פונקטליך, it can come back to life, עפעס האט עס powers, so מען ווייסט וויאזוי אנטונינוס האט אויסגעזען אין די גמרא, רבי יהודה הנשיא מיט אנטונינוס. מען מעג זען די זאכן אדער? Marcus Aurelius אין ענגליש, אנטונינוס, מען ווייסט וויאזוי אספסיונוס קייזער האט אויסגעזען, יא מען פונקטליך, ס'איז דא די statues די sculptures פון זיי, און אזוי ווי דו גייסט אריין א post office קענסט זען א picture פון די פרעזידענט, איז דארטן געווען די public פלעצער האט געהאט די statues פון די emperor at the time. Wow, איך האב דאס נישט געוואוסט. יא. אלס א איד מעג מען גיין דארט? אלס א איד מעג מען עס זען? איך האב געפרעגט א שאלה פאר איך בין געגאנגען, מיין רב, און ער האט מיר געזאגט אז טאמער גייסטו אריין מיט די purpose צו פילמען און דו האסט נישט בכלל, you know, then ס'איז נישט קיין פלאץ ווי מען דינט עבודה זרה דארטן, ס'איז א museum. ס'איז די history. יא, ס'איז א museum. So anyway, so אונז ווייזן מיר עס אויף די פילם, און it's fascinating צו זעהן, ממש fascinating. און so דארטן אויך איז דא די archives, גייסט אראפ אונטן, ווייסט וויפיל דו זעהסט אויבן, אזוי אזוי ווייסט דאס איז א זיבן שטאקעדיגע בילדינג אויבן, אזוי גייט אזוי טיף גייט עס אראפ אונטן וואס דו קענסט נישט זעהן. און מען זאגט א מעשה, איך האב עס אויף די וויאזוי הייסט עס אויף די אויף די פילם, אז די Vatican האט געוואלט update ן די security אין 2005, און מען האט געזוכט א קאמפאני איבער די גאנצע וועלט ווער זאל wire ן די Vatican, און ווער האט געוואנען די bid? א Israeli company, און his name איז שאול מופז, שאול מופז איז געווען די שר הביטחון אין ארץ ישראל, און ער האט געהאט א private security company, מען האט אים ארום גענומען, מען האט אים אראפ גענומען צו די Vatican, און מען האט אים געלאזט wire ן די גאנצע זאך, אבער די bottom שטאק, די אונטערסטע שטאק, האט מען נישט אריין געלאזט קיין אידן, נישט געקענט אריין גיין דארטן. און מען וואונדערט זיך like וואס וואס באהאלט מען? ס'איז זיכער דא secrets, ס'איז זיכער דא, זיי האבן treasures וואס וואס האט באלאנגט צו צו די אידן 2000 יאר צוריק. די question איז וויאזוי וויאזוי איז עס אנגעקומען פון Rome, ס'איז א ancient history, יא די Roman Empire, צו די Vatican היינט? ס'איז ס'איז so די פילם documents אה די history? די journey פון ווען די כלים זענען אנגעקומען צו Rome, די פלאץ ווי ס'איז אנגעקומען, Ostia Antica, די port city ווי די שיף איז אנגעקומען, די timeline, up די Tiber River צו Rome, די parade, די Temple of Peace ווי ס'איז געווען דארט אפאר הונדערט יאר צוריק רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר בן רבי יוסי, די אבות דרבי נתן זיי שרייבן, אני ראיתיה די מנורה אין Rome, ווי האבן זיי עס געזען? דאס איז crazy. יא! ווייסט ס'דא א מחלוקת אין די גמרא די ציץ, צוויי שירות קודש להשם אדער איין שורה, רבי אלעזר ברבי יוסי זאגט אני ראיתיה ברומי, איך האב עס געזען אין Rome, שיטה אחת. But ס'קען זיין ס'איז געווען צוויי אנדערע, ס'קען די ערשטע בית המקדש און די צווייטע בית המקדש, ס'דא ס'דא אנדערע שיטות, זיי זאגן אז ס'קען זיין ס'איז געווען צוויי אנדערע. אין Rome? Rome איז געווען נאר די. נישט Rome, זאג ער האט טאקע געזען דאס. אה ס'איז דא אלו ואלו דברי אלקים חיים. יא, because ער האט געזען פון די צווייטע בית המקדש. קען זיין, ס'איז זייער מעגליך. איך רעד נאר פון די צווייטע בית המקדש because. איך בין געווען fascinated about די גאנצע topic, so איך האב געטון you know מיין basic research, כ'זאל כאטש פילן אז כ'האב געטון עפעס צו פארשטיין דאס, so. אינטערעסאנטע זאך, so anyway, it's fascinating, די שאלה איז וויאזוי איז עס אנגעקומען צו די Vatican, און דאס איז זייער אויך, די שאלה איז. די לעצטע אכציג יאר איז דא א tremendous fascination מיט די topic, more so than די הונדערטער טויזענטער, you know, 2000 יאר צוריק. די לעצטע אכציג יאר אפילו די political efforts, ס'איז געווען diplomatic efforts, ווייסט, ס'איז געווען למשל ווען די Pope איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל אין 2009, איז געווען איינער פון די Popes אנגעקומען, Pope Benedict, און געווען אסאך פון די כנסת members, איתמר בן גביר, others, they wanted to boycott, זיי האבן געוואלט נעמען די Pope, ארעסטן די Pope, און לייגן אין תפיסה אין ארץ ישראל, ווייל ער האט די כלים? ער האט די treasures. ס'איז אמת'דיג. ס'איז געווען א טומל, מ'האט נישט געלאזט, אבער, you know, און איך האב גערעדט מיט די Minister of Heritage, וועסט זען אויפן פילם, די Minister of Heritage איז די שר המורשת it's called. יעצט ווייס איך נישט צוויי זאכן. okay, so ער איז די מיניסטער וואס אין טשארדזש צו keep ן די religious און די heritage, די מסורה so to speak. פון ווי? פון ארץ ישראל אדער פון? ארץ ישראל. אה, ארץ ישראל, okay, איך האב געמיינט דו רעדסט וועגן. יא, יא, אין ארץ ישראל, part פון די כנסת, איז א חבר כנסת, און ער איז אין טשארדזש. אוי ציונים, דו הייסט יואליש. יא, יא, okay. נאך א מעשה, but איך נעם, איך נעם פון יעדן איינעם אביסל. די אייבערשטער איז אזוי upset אויף די וואס האט געבויט די כותל די אשכנזים. That's very funny. Right. יא, שר המורשת, his name איז עמיחי אליהו, איז איז א איד, איז די אייניקל פון די chief rabbi, די Sephardic chief rabbi, ר' מרדכי אליהו, איז א big איד געווען, א גרויסע איד. און עמיחי אליהו האט מיר פארציילט, איך בין געגאנגען צו די כנסת, איך האב געהאט א אינטערוויו מיט אים אין די כנסת אין זיין אפיס, ער האט מיר פארציילט אז ווען ער איז געווארן די Minister of Heritage, די שר המורשת, which means ער איז אין טשארדזש צו preserve ן, צו האלטן וואס ער קען פון די מסורה פון ארץ ישראל. און דו רעדסט אפילו די coins אויפגראבן. די coins אלעס, דאס איז זיין, ער איז די שר, it's called שר המורשת. און ער זאגט ער האט באקומען א call ממש די ערשטע וואך, ערשטע פאר וואכן, ער איז געווען אין די post פון שר המורשת פון די Italian parliament. די פארלימענט אין Italy, מען האט אים אנגעקאלט, מען האט אים געזאגט, they verified אז ס'איז נישט קיין prank, און זיי האבן געזאגט אז זיי ווייסן אז 2000 יאר צוריק האט Italy, Rome, גענומען די כלים מחריב געווען ירושלים, און זיי ווילן מתקן זיין די חטא פון 2000 יאר צוריק, יא, זיי recognize ן אז כלל ישראל איז די light, די אור, זיי דארפן ברענגען דעם אור, און זיי ווילן facilitate ן, זיי ווילן מקשר זיין די Vatican מיט די Italian parliament מיט די Israeli government אנצוהייבן די talks צו קענען צוריקגעבן וואס באלאנגט צו כלל ישראל. ער איז א שר המורשת, ער איז א חבר כנסת, okay איך ווייס אז politicians זאגן ליגנט but you know but you know פאר אים צו זאגן און ער האט עס נאך קיינמאל נישט געזאגט publicly זיין whatever זיין טאטע האט עס מפרסם געווען זיין טאטע איז די chief rabbi אויף צפת but ער איז מפרסם ער זאגט און October seventh happened און די talk stopped. But איך זאג דיר, ס'איז דא אסאך diplomatic efforts behind the scenes צוריקצובאקומען וואס באלאנגען צו אונז, צו כלל ישראל. און besides for that איז דא first hand accounts וואס ס'איז דא א רב אין Northern Israel, ער איז געווען א רב אין Rome 1979 1980, חכם עובדיה יוסף האט אים געשיקט קיין Rome, ער האט געהאט א relationship מיט די Pope, Pope John Paul the Second, און ער מ'האט גענומען א map, מיין טיעם איז געגאנגען דארטן, איך בין אויך דארטן געווען, interviewed, א map, ער ווייזט אויף די map פונקטליך ווי מ'האט אים גענומען, ווי ער איז געגאנגען אין די Vatican, וועלכע פלאץ, וועלכע טיר, ווי מ'האט אים אראפגענומען, און מיין טיעם, we were convinced ער זאגט דעם אמת, besides the fact ער האט א לאנגע ווייסע בארד, איך ווייס נישט, אבער you know איז בחזקת כשרות, און נישט די איינציגסטע, און נישט די איינציגסטע, ס'איז דא. זאגסט אז ס'האט אנגעהויבן שטימען פון אלע זייטן, וואס? יא, ס'איז דא, די לעצטע אכציג יאר איז א tremendous fascination, ס'איז דא eye witness accounts, און ס'איז דא a lot of efforts, a lot of push אין this topic, און so I researched, איך האב עס גע researched from the beginning to the end, the journey, I retraced the steps פון די מנורה, די history, up to the mystery of today, ביז היינט. Wow. און I have to say, מענטשן פרעגן מיר, נו, וואס וואס זאג איך, like, נאך די אלע research. איך איך טראכט, איך איך גלייב אז די Vatican האלט אן זאכן, איך קען דיר נישט זאגן וואס, יא מנורה נישט מנורה דאס ווייס איך נישט, אבער זיי זיכער זיכער האלטן אן secrets וואס באלאנגט צו אונז. ס'קען זיין זיי האבן קריגלעך, ס'קען זיין זיי האבן יא, מחתות און מזרקות און מזלגות. די שולחן. יא, הונדרעט פראצענט. Like, די אלע זאכן, און און לאמיר זאגן ס'איז אפילו געווען א זייטיגע זאך, לאמיר זאגן די בגד וואס די כהן גדול האט געטראגן, right? יא. די די שטיינער. יא, די חושן. דאס אליינס צו זען. די quality פון די שטיין, די וואס ס'איז געווען, וועלכע colors, אפילו צו זען אויף א picture, צו זען די accurate דאס, דאס דאס וואלט inspired אזוי סאך אידן closer צום אייבערשטן, עס איז. 100%. א מורא'דיגע זאך, it becomes real, ס'ווערט עכט, ווייסט, wow, מ'לערנט פרשת תרומה, מ'מיינט ס'איז א זאך אין די וועלט, א מנורה איז געווען א מנורה. ווען דו זעסט די מנורה וואס איז געווען דארט, it's, דו קענסט נישט זאגן מער אמת ווי דאס. יעדע איד די הארץ גייט אויס. זייער אסאך מענטשן זאגן וואס איז די religion בעסער ווי יענע religion, די typical answer איז אז יענע religions איז געווען א חלום און איינער האט זיך אויפגעוועקט איין טאג און געזאגט כ'ווייס די אייבערשטער האט מיך געגעבן א דאס אז איך בין א prophet יא איך בין א דאס א נביא און שוין דארט האט זיך עס אנגעהויבן. און ביי כלל ישראל וואס זאגט מען? 600 טויזנט מענטשן זענען געווען ביי בארג סיני און מיטגעהאלטן ווי דאס געשעט. ס'איז געווען א event וואס די אייבישטער אליין איז אראפגעקומען און געגעבן צוויי, you know, די ערשטע צוויי זאכן האט די אייבישטער געזאגט אליינס מיט זיין מויל, און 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 גערעדט צו כלל ישראל. so ס'איז נישט דא מער שטערקער ווי די physical צו זען און מיטהאלטן, you know, זאכן וואס דאס איז וואס מאכט א מענטש מער גלייבן, דאס איז וואס מאכט א מענטש, so ווען דו גייסט צוריק און דו זאגסט listen איך האב דאס זענען די כלים פון בית המקדש, דאס איז וואס inspired, so ס'קען זיין אז ס'איז געווארן באהאלטן אלע יארן אז פאר משיח העט קומען זאל עס inspire ן כלל ישראל, right? 100%, 100%, דו ווייסט די רב אין די northern Israel וואס איז אין our film וואס זאגט אז ער האט עס געזען, איך האב אים געפרעגט, דו זאגסט האסט עס געזען אין 1979, 1980, האסט געווארט אויף יואל גאלד זאל קומען צו דיר אין 2025 דיך interview ען, פארוואס נישט גערעדט פון דעם 45 יאר? קיינער ווייסט נישט פון דעם. שטארקע question. זייער שטארקע question. האט ער מיר מסביר געווען, כ'מיין זיין תירוץ איז אפילו שטארקער, האט ער מיר מסביר געווען אז ווען מ'האט אים אראפגענומען אונטן דארטן האט מען אים געזאגט, מ'האט אים, ער האט נישט געוואלט ruffle ען feathers, ער האט נישט געוואלט מאכן אומבאקוועם because מ'האט אים געזאגט דאס איז private, דאס איז secret, זאג נישט. ער איז געווען א רב דעמאלטס אין Rome, ער האט נישט געוואלט מאכן א bad relationship between די Vatican און די Jewish community. okay, זאגט ער, אבער ווען October seventh איז געשען, און מענטשן גייען אויס אז ס'איז דא hostages אין די tunnels פון Gaza, און מ'ווארט יעדן טאג די hostage זאל ארויסקומען, די remaining hostages זאל ארויסקומען, האט ער געפילט א חוב צו זאגן אזוי ווי ס'איז דא hostages אין די tunnel אין Gaza איז אויך דא די כלים are being held hostage אין די tunnels of the Vatican. און ער זאגט ער וויל מחזק זיין מענטשן יעצט, ער דערציילט די מעשה, ס'גייט מחזק זיין מענטשן און זאגן אזוי ווי ס'איז דא א הבטחה אז די כלים וועלן ארויסקומען קודם ביאת המשיח, איז אויך דא א הבטחה בשוב השם את שבת ציון, השם וועט ארויסנעמען די captives פון ציון, די hostages אין Gaza, און מען וועט זיי זען נאכאמאל, און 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 יא, און that's און that's why, וועגן דעם he's sharing it, I thought it was very powerful. די question, אסאך מאל מען פרעגט מיך וויאזוי האט מען עס, there is so much fascinating history, איך ווייס נישט אויב מ'ווילסט אריינגיין אין דעם, but there is so much fascinating, אזויפיל fascinating history וויאזוי ס'איז באגראבן געווארן און וויאזוי מ'האט עס געטראפן, עס איז דא זייער א שטארקע theory אז די Vatican האט עס געטראפן אין א secret dig מ'האט געטראפן אין 1940 מ'האט באגראבן איינע פון די popes האט מען געזען ס'איז דא אן entire necropolis which is a old ancient city אונטער Saint Peter's Basilica אונטער די church וואס איז only discovered געווארן אין 1940. יא עס איז famous, דאס איז famous, דאס איז אלעס אמת. so זיי אליינס האבן נישט געוואוסט וועלכע treasure זיי האבן? די Vatican אין 1940 האט, זיי האבן געבויט א tomb, א קבר פאר די pope, Pope Pius the eleventh האט ער געהייסן, וואס איז געשטארבן די ענדע פון 1939. ווען זיי האבן געבויט די tombs, די tombstone פאר אים, האבן זיי געזען א tile, איינע פון די tiles איז אראפגעפאלן אויף די, אויף א tile, אויף די floor tile, עס האט זיך צובראכן, און מען האט discovered א גאנצע וועלט, אונטערוועלט, אונטער די די grottos, מען רופט עס, Saint Peter's Basilica, און מען האט געזען א א world dating back גייט צוריק צו די ערשטע century פון די זמן החורבן, 2000 יאר צוריק almost. דאס איז insane. נישט נאר דאס, די Vatican האט קיינעם נישט געזאגט פון דעם. זיי האבן assembled, זיי האבן מקבץ געווען א team פון secret archaeologists to excavate it, אין צען יאר קיינער האט נישט געוואוסט פון די discovery. 1950 word leaked out, מען האט אויסגעפונען slowly, און מען ווייסט נאכנישט עד היום וואס מען האט געטראפן דארטן. They didn't document, ס'איז נישט קיין public record. so ס'קען. Now ווער האט עס אנגעפילט? ווער האט אנגעפילט? ווער האט עס, ווער האט עס, ווער האט עס מכסה געווען? און here's where it gets interesting. די emperor of Rome אין די third century וואס האט מכסה געווען די entire necropolis, ווען איז די third century? It's the time when די מנורה און די כלים זענען געווען אין די Temple of Peace, it's the time ווען רבי שמעון בר יוחאי און רבי אלעזר ברבי יוסי, you know, it's around that time, 100 יאר שפעטער אפשר, אבער ס'איז נאך דארטן געווען, ס'איז נאך געווען on public display. איז די emperor, די emperor of Rome איז געווען קאנסטאנטין האט ער געהייסן, קאנסטאנטין האט מחדש געווען אז די גאנצע Roman Empire מוז אויפנעמען Christianity as די official religion. ער האט גע merge ט די Roman Empire which was a pagan empire up to that point, עבודה זרות און whatever און statues און sculptures, צו יאשקע. ער האט געמאכט אז זיי זאלן embrace ן Christianity. וואס איז געשען יענע מינוט? Soon as ער האט געמאכט אז די גאנצע state, you know די גאנצע Roman Empire זאל ווערן Christian, האט מען נישט איז די געקענט מנורה, promote ן, הא? האט מען נישט געקענט promote ן די כלים פון why אידישקייט. not? פארוואס נישט? Because דעמאלטס, וואס איז Christianity? Christianity גלייבט אז דער אייבערשטער האט אפגעלאזט די אידן און גענומען די גוים, די Christians, אנשטאטס די אידן. ס'דא א נייע משיח, א נייע משה רבינו, אזוי גלייבן זיי. עד כדי כך זיי גלייבן אז די אייבערשטער האט מחליף געווען, אויסגעטוישט, די קודש הקדשים די הר הבית מיט די Sistine Chapel אין די Vatican. זיי האבן געבויט די Sistine Chapel מיט די dimensions פון די קודש הקדשים מיט די אוהל מועד. טאקע? יא. האבן זיי עס געבויט because זיי גלייבן אז די אייבערשטער האט אונז. זיי האבן געוואלט promote ן זייער. Right. וואס איז איינע פון די אני מאמין'ס אז די אייבערשטער וועט עס קיינמאל נישט exchange ן, יא? אבער זיי גלייבן אז די אייבערשטער האט אונז exchanged. קומט אויס אז וואס איז געווען precious, וואס איז געווען א עדות שהשכינה שורה בישראל, איז יעצט קלאמפערשט אין זייער minds א עדות שהשכינה שורה בתוכם. פארשטייסט? אלעס וואס אונז האמיר געהאט, די קודש קדשים, יעצט איז ביי זיי די Sistine Chapel. אונז זענען געווען די עם הנבחר, ניין יעצט איז זענען זיי די עם הנבחר. און וואס איז געווען חשוב פאר אונז, איז חשוב יעצט פאר זיי. קומט אויס די מנורה אין that moment איז איבערגעטוישט געווארן פון א spoil of war וואס זיי האבן displayed publicly וואס איז געווען א סימבאל פון אונזער you know זייער נצחון, און ס'איז געווארן א א religious symbol now פאר דעם. It got, it became invaluable. Because פאר זיי די מנורה איז whatever it was to us, איז פאר זיי איז it's, it has that חשיבות. So who covered over, ווער האט מכסה געווען די necropolis? קאנסטאנטין. Okay, און פארוואס? ער האט געוואלט בויען די Sistine Chapel, ער האט געוואלט בויען די church, so האט he laid the foundations, האט ער עס מכסה געווען, ער האט איבערגע cover ט די גאנצע זאך. פארוואס אבער? ער וואלט פונקט פארקערט, ער וואלט געדארפט זאגן אז ס'באלאנגט פאר אים און יעצט איז עס converted. So it's stolen, it's a stolen item, למשל טאמער you know they believe in religion and now you know love love and peace you know you know it's everybody יעדער ווייסט אז ס'באלאנגט צו אונז. אה דו זאגסט די וועלט האט געוויסט אז ס'איז נישט פון זיי. יא ס'איז נישט זייערס. So זיי האבן געדארפט create ן פון אנהייב א פרישע זאך. א פרישע זאך. So at that time האבן זיי נישט געקענט דאס טון. נישט געקענט display ען ווייל זיי now they're religious. So האבן זיי געלייגט, איך זאג נאר ס'איז א theory, אבער ס'איז די זעלבע מענטש וואס האט גענומען Christianity as די official religion of Rome, דעי מענטש האט מחזק געווען דעי פלאץ which איז די most important פלאץ אין their religion by the way, that's where they believe, זיי גלייבן אז פיטער איז ווער די גאנצע יו נאו, זייער אנשי כנסת הגדולה so to speak זענען buried זענען באגראבן דארטן, און so ממילא it could be אז ס'קען זיין אז דארטן איז עס געווען, און אונז ווייס מען נישט וואס האט מען וואס האבן זיי discovered דארטן, 10 יאר איז א secret, מען ווייסט וואס זיי האבן discovered, but מען ווייסט יא איין זאך, אז 10 יאר after that זאגט איינער כ'האב געזען די מנורה. און 10 יאר נאכדעם זאגט איינער כ'האב געזען די מנורה. פארוואס זענען דא testimonials די לעצטע זיבעציג אכציג יאר? איך זעה נישט אין קיין שום ספרים זייט רבי שמעון בר יוחאי אז איינער געזען די מנורה די כלים. All of a sudden איז דא first hand testimonies. איך בין נאר מציע אז איך האב נישט קיין proof אויף דעם, אבער ס'איז זייער מסתבר צו מיר אז די very emperor וואס האט גענומען די מנורה as a religious symbol, און די very emperor וואס האט גע cover ט די גאנצע זאך, און מ'האט עס געטראפן אין 1940, קען זייער מעגליך זיין אז זיי האבן יא געטראפן די כלים דארטן, because מ'ווייסט ס'איז געקומען קיין Rome, מ'ווייסט ס'איז דארטן געווען, and so that's how I can make sense of these testimonials. איך try צו מאכן sense פארוואס יעצט איז דא מענטשן. פארוואס איז א עכטע accurate זאך ווען ס'קען פונקט אזוי זיין fake, right? ווען דו הערסט אים אויס, ווער זאגט ער זאגט די אמת? פארוואס זאל ער זאגן די אמת? יא, יא. I mean פארוואס זאל ער זאגן ליגנט? איך פרעג די אנדערע, why should he lie? Because ער ווערט famous. איך קען זאגן איך האב געזען די מנורה און יעצט די גאנצע וועלט קוקט אויף מיך, yay, איך האב access צו עפעס וואס קיינער ווייסט נישט. Right, אבער האלבע אמת ווייס איך זיכער אז ער זאגט ער איז טאקע געווען א רב אין Rome, ער האט pictures אין די Vatican, דאס ווייס איך, question איז ווי ווי ווייט איז ער געגאנגען, so that's די שאלה. But אויב ס' match ט אפ, זעסט דאס קומט ווייטער צוריק אז דו דארפסט זיין דער דיין, יא. און דו דארפסט זען, ווען מ'איז געקומען זאגן די בית דין אז מ'האט געזען די לבנה פון די חודש, וויאזוי האט די בית דין verified אויב ס'האט גע match ט די information פון איינעם צום צווייטן, ווען איינער איז נישט דארט געווען. So אויב דו קענסט match ן information און ביידע זאגן דיך די זעלבע details, ווייסטו אז. ווייס איך אז ס'איז יא אמת, אבער איך זאג, אויף דעם פסק'ן איך נישט. די פילם פסק'נט נישט אויף זייער testimonies. איך זאג נישט, איך, you know, יעדע איד ווען זיי הערן אזא מעשה, אידן זענען סתם אזוי skeptical, ווייסט וואס איך מיין, אונז זעמיר סתם אזוי doubtful, מען הערט א מעשה, אה, אפשר נישט, ווייסט, שפת אמת זאגט אז ווען דער רבונו של עולם האט געוואלט געבן די תורה פאר אלע פעלקער, האט ער געגעבן די שווערסטע מצוה פאר each פאלק, און זיי האבן געזאגט א ניין, איז דאך נישט fair, פאר כלל ישראל האט מען נישט געגעבן אזא, ס'איז נישט געווען די זעלבע זאך, זאגט אמת מען האט יא געגעבן די שווערסטע מצוה פאר כלל ישראל, ס'איז שווער צו גלייבן פאר א איד אז אלעס וואס מ'זאגט איז אמת, דער אייבערשטער זאגט אנכי ה' אלקיך. איך האב געהערט נאך א זאך, אז וועגן דעם האט דער אייבערשטער געזאגט, ער קומט נישט אויפן בארג, יעדער איינער וויל יעצט קומען אויפן בארג. והגבלתו, יא, that's very good. יא, so איך זאג, watch די פילם, be skeptical. וואס וואס איז די פילם? וואס די basically די גייסט דורך די timeline צו unpack ן די גאנצע history? די history און די. And די mystery today, but די destiny which is most important to me. וואס מיינט destiny אין אידיש? Destiny מיינט די תכלית פון די מנורה. די תכלית פון די מנורה איז נישט געווען די physical חפץ, די שטיקל גאלד וואס מ'האט געהאט אין די בית המקדש. שטיקל גאלד. שטיקל גאלד. ס'איז נישט געווען די שטיקל גאלד. ס'איז געווען די light אונטער די די גאלד. לעכטיגקייט וואס קומט ארויס פון די גאלד. Exactly. You know, עס איז געווען די די spirit, די נשמה פון די מנורה, די אור פון די מנורה, און ווען איך בין געווען אין Rome, איך האב געפילמט די פילם, און איך זוך די מנורה, מען גייט אריין אין tunnels און מען קומט אויף שיף, איך בין געפארן אויף א שיף exactly ווי מען, you know, גערענט א שיף, מען האט געפילמט, מען דארף גיין מיט א שיף דארט? ניין, because ס'איז דא די river וואס נעמט פון די ocean אין Rome, אין ancient Rome איז דא די ocean, די Mediterranean, די ים הגדול, וואס איז געקומען פון ארץ ישראל ביז ביז Rome, but די גרויסע שיפן האבן נישט געקענט אריינגיין אין אין Italy ביז צו Rome, because די ים, די Mediterranean stops ביי Ostia Antica which איז די main port, און נאכדעם איז דא א קליינע river וואס רופט זיך אן די Tiber River, און אויף דעם דארף מען יעצט transfer ן די כלים מיט anybody else אויף די קליינע שיפלעך ארויפצוקומען צו Rome. איך זאג, we ממש went, אונז זעמיר ממש געגאנגען step by step. כ'האב ליב וויאזוי די גייסט און די הערסט א מעשה אדער טוסט research אדער טוסט דאס, איך דארף האבן. די physical, איך דארף location, דאס, יא. דאס זאג איך דיר, ס'דא צוויי חלקים צו יעדע מעשה, די חלק אויף די data, די חלק פון, you know, וואס ווען און ווי, דאס, you have to, you know, טאמער ביסטו א responsible researcher, דארפסטו, דאס איז די ערשטע זאך, דאס איז די גרינגסטע זאך. So מען גייט דורך די גאנצע זאך, so from there גייט מען צו די mystery, יא, די Temple of Peace, ווי דארטן די מנורה איז געווען פאר אפאר הונדערט יאר, פאר אפאר הונדערט יאר פון די חורבן ביז Rome האט was destroyed, איז חרוב געווארן, און נאכדעם די mystery. But די most important part, די חשוב'סטע זאך פון די גאנצע פילם איז די לעצטע דריטל פון די פילם, ס'איז history איז די first, די first third, mystery איז די צווייטע דריטל, און נאכדעם די לעצטע איז מיין journey ווען איך האב געזוכט די כלים so to speak, האב איך discovered עפעס אנדערש, כ'האב discovered די oldest, די עלטסטע community, Jewish community אין די גאנצע וועלט. אין Rome איז היינט דא 15 טויזנט אידן וואס לעבן דארטן, די אידן זענען descendants, אייניקלעך, אור-אייניקלעך, פון די אידן וואס זענען געקומען בשעת די חורבן, זיי זענען שוין דארטן דא 2000 יאר, און אסאך מענטשן, אסאך פון די זענען נאך דא פאר די חורבן, 2200 יאר, די עלטסטע. זיי האלטן אידישקייט אזוי ווי אונז? תורה און מצוות, מען דאווענט דריי מאל א טאג שבת, נישט אלע 15 טויזנט, but אסאך פון זיי, איך האב געדאווענט אין די Great Synagogue אין Rome, און איך האב געטראפן, זעסט, מענטשן wouldn't believe, people are not gonna believe, אידן, מען ווייסט נישט פון דעם, אבער ס'איז דא למשל א משפחה וואס הייסט ענבים, ענבים, די ענב family, די לעצטע נאמען איז ענב, די ענב family dates back, זיי זענען אייניקלעך פון די שבילי הלקט, זיי אייניקלעך פון די ערוך, ערוך איז א ראשון, רש"י און תוס' ברענגט דעם ערוך, ווי האבן זיי געוואוינט? געוואוינט אין Rome, די ענבים family, זיי האבן א direct lineage? א direct lineage, ס'איז famous, זיי זענען אנגעקומען, part פון די ענבים family זענען אנגעקומען ביי די מעשה פון חנוכה. ווען אידן האבן געשיקט שלוחים פון ארץ ישראל צו Rome זיי צו העלפן כנגד די יוונים, because that that's ווען די Greek Empire ruled, דעמאלטס זענען זיי געקומען און זיי האבן געבליבן דארטן, זיי וואוינען דארטן. און זיי האבן גארנישט געהאט קיין problems דורכאויס אלע יארן? נא אוודאי, אבער זיי האבן זיך אנגעהאלטן שטארק צו תורה און מצוות. ס'איז דא א גאנצע archaeological city, ס'הייסט Ostia Antica, which איז outside of Rome, אינדרויסן, אביסל you know בערך forty minutes away, דו זעסט דארטן א גאנצע city מיט הייזער, מיט bath houses, מרחצאות, און all kinds of things, and you see some of the houses, מען קען זען אפאר פון די like אסאך פון די הייזער האבן א מזוזה, like זיי האבן א פלאץ פאר מזוזה, די community, די city איז איבער 2000 יאר אלט, אידן אידן האבן געוואוינט דארטן, א דריטל פון די שטאט איז געווען אידן, so so וואס ווען איך האב געטראפן די אידן וואס זיי זיצן שוין אין גלות פאר 2000 יאר אין די זעלבע פלאץ, און מען דאווענט און מען לערנט און מען האלט מצוות, טראכט איך צו מיר, איך זוך די מנורה, אבער די אור פון די מנורה איז דאך דא. Wow. און אויף די בית מדרש שטייט א פסוק, איך ממש איך בין נבהל ונשתומם געווען, שטייט א פסוק פון מה נורא המקום הזה. Wow. מה נורא המקום הזה, די פסוק אין יעקב אבינו ביי האט זיך אויפגעוועקט, how awesome is this place, איך טראכט צו מיר מה נורא איז מנורה. אין זה כי אם בית אלקים. כי אם בית אלקים. וזה שער השמים. אבער ער זאגט די ווארט, ס'שטייט א, איך טראכט די Great Synagogue אין Rome, די שול, די גרעסטע שול אין all of Italy by the way, איז די Great Synagogue אין Rome, ס'שטייט מה נורא אויסגעקריצט אויף די בית מדרש, איך זאג צו מיר, איך זאג צו מיר, איך האב געטראפן די מנורה. דא, מנורה המקום הזה! דא איז די מנורה! די מנורה איז, די light פון די מנורה שיינט ארויס פון בית מדרש. פארשטייסט? So די אמת איז, אין די end האב איך געזען די מנורה, you learn everything about די כלים, that's for sure, but אין די end, דו וואקסט אוועק און דו כאפסט אז דו ביסט די מנורה, איך בין, יעדע איד איז די מנורה, די מנורה איז די אור, מ'מאכט די כלים, איך וויל נאר ענדיגן מיט איין מעשה, א מורא'דיגע זאך, יא. איך וויל just צולייגן א point אז די כלים געווען כדי ארויסצוברענגען די אור. That's it, that's exactly it. ס'איז א כלי, א כלי איז א vessel, ס'איז נאר א, יא, ס'איז נישט די אור אליין, די נשמה איז נישט. מ'פארלירט די focus ווען מ'זוכט נאר פאר די כלים. You get stuck אין די, אין די peripheral, כ'ווייס נישט ווי זאגן, אין די משפה אל החוץ, פארשטייסט? נישט אין די, נישט אין די פנימי. כ'האב געהאט Jake Turx אויפן פאדקעסט און ער האט גערעדט וועגן, ער האט גערעדט צו מיך private נאכדעם, אונז האבן געהאט א conversation, זאגט ער מיך, די עולם זוכט עשרת השבטים, די גאנצע מעשה מיט מיט די שטיינער, מיט די סמבטיון, מיט די גאנצע ארויף און אראפ, ער זאגט, די ווייסט די סמבטיון איז אזא distraction? איך בין געגאנגען אנגעהויבן טראכטען וועגן סמבטיון, וואס איז סמבטיון דאס? סמבטיון? דאס וואס דו זוכסט? That's not the point. די point איז, ווי זענען די עשרת השבטים וואס מיר זאלן קענען צוריק צוזאמטרעפן? די אידן, סמבטיון איז א. Who cares? Who cares about די סמבטיון? אמת, אמת. ס'איז part פון די story, but די main point איז, ווי איז די עשרת השבטים? עשרת השבטים, ווער איז די. גיי זוך נישט די סמבטיון, זוך די עשרת השבטים. Exactly, and that's the journey of my film also. איך בין געווען fascinated מיט די גאנצע journey פון די מנורה און ווי איז עס היינט, ווייל ס'איז זיכער דא היינט, און איך וויל וויסן ווער ס'האט עס. און legend און mystery און די history shows that it's probably ביי די Vatican, אבער אין די end איז עס די אור, it's the light that we each carry. איך וויל נאר זאגן איין זאך, ענדיגן מיט א גמרא, מ'האט געהאט אין דף יומי אפאר טעג צוריק. אה, כ'האב פארגעסן טאקע, דו ביסט, דו לערנסט פאר דף יומי יעדן טאג. דף יומי, יא. ביסט א מגיד שיעור. כ'בין א מגיד שיעור, and it's the highlight of my day. זיכער דף יומי איז יעדע נאכט, חק ולא יעבור, מ'האט גערעדט פון consistency. דו גייסט אריין אין flow state. א flow state, און ס'קען זיין, ס'קען רעגענען, דונערן, שנייען, איך איך האב געהאט טעג וואס איז געווען אזוי שווער, איך האב קוים געקענט עפענען א גמרא, אבער די דף never sleeps, די דף די דף must must keep going, and actually איך האב געהאט, זייער אינטערעסאנט, איך האב געהאט א אימעיל וואס because we record די דף now online and you can probably find it anywhere, and איך געהאט א אימעיל וואס איז אריינגעקומען פון א איד, ער וואוינט אין ערגעץ אין Bensonhurst, און ער זאגט מיך please call me, ער לאזט א number, ער call ט מיך, און ער זאגט מיך אז, ער איז געווען אין מסכת מכות, זאגט ער מיך איך האב געמאכט א טעות אין א הלכה, אין א גמרא, מעשר שני, תרומות און מעשרות בזמן הזה, ער האט געזאגט ער האט מורא ס'וועט ארויסקומען א מכשול, איך מוז עס correct ן, איך מוז זאגן כ'האב געמאכט א mistake. So די נעקסטע טאג, ערשטע זאך, דף יומי זאג איך נעכטן, כ'האב באקומען א call, כ'האב געמאכט א mistake אין הלכה, און איך דארף עס, I need to correct it. So, ער call ט מיך אן נאכדעם, ער לאזט מיך אין אימעיל, זאגט ער ביסט א אדם גדול, דו האסט נישט מורא צו זאגן האסט געמאכט א mistake בפרהסיא, in front of מענטשן, דו געסט א שיעור. אבער next טאג בין איך געקומען אין שיעור זאג איך, כ'האב באקומען א call און א אימעיל, כ'בין א אדם גדול יעדער זאל וויסן. יא, איך האב מודה געווען אן די mistake. Anyway, אפאר וואכן שפעטער call ט ער מיר אן נאכאמאל, און ער אימעילט מיך, זאגט please call me, איך call אים צוריק, זאג איך, וואס איז די mistake איך האב היינט געמאכט? יו נאו, שוין גלייך, כ'בין שוין געווען, מיינע antennas זענען געווען up. זאגט ער מיר, ניין, האסט נישט געמאכט קיין mistake, איך וויל דיר נאר זאגן, I enjoy your שיעור, איך וויל דיר נאר פרעגן, האסט א ברודער מאיר גאלד? זאג איך, יא, and we start playing, מ'הייבט זיך אן צו שפילן Jewish geography, ווייסט? האסט א שוועסטער, האסט א מומע, האסט א פעטער. און נאכדעם זאגט ער מיר, ווייסט, האסט איינער עפעס א קרוב וואס האט געלערנט אין חסדי תורה, אין א certain school אין בארא פארק אין sixty fifth, רבי לייבל קעץ. זאג איך, כ'האב נישט קיין קרוב וואס האט געלערנט דארטן, איך האב געלערנט דארטן, פאר א very very short time, א קורצע צייט, actually מיינע עלטערן זענען אדורכגעגאנגען די גט דעמאלטס, און קודם בין איך געווען דארטן, זאגט ער, he almost dropped the phone, he says, וואס? דו האסט געלערנט חסדי תורה? זאג איך, געדענקסט מיר נישט? איך בין געווען דיין רבי. איך איך בין דעמאלטס געווען דיין דיין רבי, ביסט געווען, יא, און I remember איך געדענק יואלי גאלד ממש גע struggle ט, ממש געווען א שווערע צייט אין זיין לעבן, כ'האב גע try ט יו נאו צו העלפן, און slowly as he talks, כ'האב געדענקט עפעס יא, כ'האב יא געדענקט, ס'איז געווען זייער א short stint, ס'איז געווען זייער אפאר חדשים, זאגט ער כ'קען נישט גלייבן אז איך הער אויס דיין שיעור היינט. Anyway so, it was tremendously rewarding, you know, like איך, מען קען נישט וויסן ווער ס'הערט אויס, ווייסט, ווען איך האב אנגעהויבן צו געבן שיעור צו דף יומי, איך האב געזאגט פאר אלי סטעפאנסקי, איך האב גערעדט דארטן שבת ביי די סיום בבא בתרא אין קאנעטיקוט, האב איך אים געזאגט, ווייסט, דו געבסט פאר דרייסיג טויזנט מענטשן, איך געב פאר צען מענטשן, אבער למעשה we have to prepare the same דף. And then we film it, און קענסט קיינמאל נישט וויסן ווער ס'הערט אויס, פאר מיר it's for sure א highlight. To be connected and to be accountable, ווייסט? צו דארפן לערנען. But a few days ago דף יומי טאקע we had a גמרא, and I want end with this גמרא, ס'איז א מורא'דיגע גמרא, די גמרא זאגט, מ'האט גענומען רבי חנינא בן תרדיון, איינער פון די עשרה הרוגי מלכות, און מ'האט אים, they wrapped him up, מ'האט אים ארומגעוויקלט מיט א ספר תורה, און מ'האט אים פארברענט. איז זיינע תלמידים זענען געשטאנען דארטן, און זיי האבן געפרעגט, רבי וואס זעסטו? האט ער געזאגט, אותיות פורחות, גווילין נשרפין, מען קען פארברענען, זיי פארברענען די parchment, but אותיות פורחות, די letters, זיי פליען ארויף. איז די פאנאוויטשער רב האט געזאגט אז די קאנסעפט וואס מען קען פארברענען די physical, מען קען נעמען די מנורה למשל, יא, מען קען עס ארויסנעמען פון די בית המקדש, they can defile it, מטמא זיין, אראפנעמען אין די וועריקען אין די מקור הטומאה, דאס איז אלץ גווילין נשרפין. אבער זאלסט וויסן אז אותיות פורחות, די נשמה קענסטו קיינמאל, זיי קענען קיינמאל נישט אוועקנעמען די נשמה, doesn't matter what they take physically. און ער האט געזאגט מ'האט מחריב געווען פאנאוויטש אין Europe ביי די Holocaust, ווען ער האט איבערגעבויט פאנאוויטש אין בני ברק האט ער געזאגט all you have to do, וואס דו דארפסט טון איז בויען א כלי, און as soon as דו בויסט צוריק דעם כלי, קומט די נשמה גלייך צוריק, so ממילא די מנורה you know, מענטשן פרעגן וויאזוי קען זיין די מנורה איז אין די מקור הטומאה, די הר הבית איז דא א church, וויאזוי קען עס זיין? דאס וויסן, it's it's only the physical, זיי האבן נישט געקענט נעמען, they can they can never take the spiritual and the soul, and that's available for everybody, you know, that's available for everybody, it's a responsibility to, אונז האבן א אחריות, you know, to take that light and shine it forward. What a powerful message, יעצט ס'גייט ארויסקומען תשעה באב, וויאזוי ארבעט עס? וויאזוי קען מען watch ן? וויאזוי קען מען אנקומען צו די פראדזשעקט? Yeah, so we sell די פילם, פארקויף די פילם, obviously I have to sell it, איך קען עס נישט ארויסגעבן פאר free because as you know. דו האסט נישט דיינע films פאר free usually? נישט די תשעה באב פילם, דאס אזא production איז close צו א האלב מיליאן דאלער. האלבע מיליאן דאלער production? Plus די advertising everything, יא ס'איז זייער expensive production, יא, א גאנץ יאר ארבעט מען אויף דעם, יא יא. א האלבע מיליאן? זאג עס איבער אין די mic, איך דארף עס האבן פאר די promo. ס'איז דא, איך קען נישט זאגן ביז, איך קען זאגן צווישן 350 צו 500 טויזנט דאלער צו מאכן אזא פילם. דאס איז insane. יא. ווער drive ט דיך דאס צו טון? ווי נעמט מען די funds? So וועגן דעם דארף איך עס פארקויפן, איך מוז פארקויפן די פילם because usually I can release content and for free, you know, מיינע ווידיאוס זענען free, and you know I get a sponsor, and you know sponsor covers covers it, but such a huge project, it takes it takes a village ממש to produce this, א director און א producer, cinematographers און production managers, ס'איז אזויפיל מענטשן, ווייסט מען געגאנגען קיין רוים פאר א וואך, just די trip. You know, די hotel מיט די עסן to accommodate די גאנצע טיעם. מ'דארף געבן מענטשן צו עסן אויף די break. יא, א dozen מענטשן וואס ארבעטן אויף אזא project, you know, איז האלטסטו שוין ביי זעקס figures כמעט, you know what I mean, like, האסט נאכנישט אנגעהויבן גארנישט, you know, just that. So, but I, פרעגסט מיך, פארוואס זאל איך עס, פארוואס זאל איך אונטערנעמען אזא project? איך קען עס נישט מסביר זיין. איך ווייס נישט וואס כ'האב געטון תשעה באב אין א אנדערע גלגול, okay? דו sound סט יעצט ווי מיך מיט די פאדקעסט. אה, אזוי? איך ווייס נישט וואס איך בין דא צו מתקן זיין אין די וועלט. איך האב די זעלבע פראבלעם. יא, I don't know. די זעלבע פראבלעם. I don't know, איך בין מתקן דא גרויסע זאכן, דאס ווייס איך יא. איך איך בין almost, איך איך טוה עס בעל כרחך, נישט ווייל איך עס enjoy, איך enjoy עס נישט, but. ווייל ס'איז בעל כרחך. ס'איז בעל כרחך, איך האב נישט, דאס דאס ציט מיר אויף דעם. און דו ווייסט, די אריזל זאגט אז אין אדם לומד אלא במקום שליבו חפץ, אז א מענטש זאל אייביג לערנען נאר וואס ער האט ליב. פארוואס? זאגט די אריזל, ווייל טאמער דו האסט עס ליב, איז עס א סימן אז דאס איז דיין תיקון. און maybe אין א previous גלגול האסטו שוין געלערנט אלע אנדערע חלקי התורה, האסט דיך שוין משלים געווען דארטן, אבער טאמער איז עס א specific area וואס דו, וואס ס'ציט דיך, מוזטו עס לערנען. אלא במקום שליבו חפץ. יא, איך מיין די גערער רבי זאגט שליבו איז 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 ראשי תיבות ועתה בנים שירו למלך, אז ווען דו ווילסט עס טון, it's a joy, it's a song, ווייסט ס'איז א ניגון, אבער ס'מיינט נישט אז ס'איז גרינג, ווייסט מ'דארף עס, ס'איז זייער זייער א שווערע ארבעט, כ'האב נאך קיינמאל נישט געארבעט אזוי שווער אויף א project אין מיין גאנץ לעבן, ס'איז געווען ממש sleepless nights, סאך sleepless nights, די script, writing די script. וואס איז געווען שווערער ווי any אנדערע production, דו האסט געמאכט like משוגענע productions אין די past. יא, דאס איז זייער שווער געווען because usually ווען איך מאך א production למשל מיט די community אין קאלאמביע וואס איז די largest conversion ever ווייסט 300 מענטשן האבן זיך מגייר געווען מיט א priest ס'איז איין מעשה ס'איז א מעשה אבער דא קודם כל איז דא 12 מענטשן איבער א dozen מענטשן אויף די פילם interviewed historians rabbis פארשטייסט? People who know. ס'איז אזוי סאך צעווארפענע זאכן וואס דארפן צוזאמקומען. דארף צוזאמקומען יא, און ס'איז דא די Vatican, ס'איז דא די catacombs, ס'איז דא די bridge, די עלטסטע bridge, ס'איז דא די history, אסטי אנטיקע, און נאכדעם די meeting ווערט גע cancel ט דארפסטו עס reschedule ען. Exactly, you know the drill. So ס'איז, you know, and to structure it. You know, אונז האמיר געהאט, you know, איינמאל אין די אפיס we had, you know, those sticky notes, you know, מיט different colors, די גאנצע וואנט איז געווען פיל, ווי לייגט מען דאס, like trying to figure out all די different pieces, אזויפיל moving pieces, and we had to, you know, and then we thought we had it, and you edit it, און מען זעט אז ס'איז נישט, ס'גייט נישט אזוי גרינג, אסאך מאל מען מיינט אז ס'גייט זיין בעסער ווי ס'קומט אויס. So, so זייער אסאך sleepless nights, but it's a joy, it's a joy because I I love I love doing what I do, and it's meaningful, ס'איז זייער uplifting פאר מיר because די אמת איז, you know, we have over a million hits on our site in 25 hours from countries around the world, you know, אידן, אסאך אידן watch ן די פילם, and they get very inspired by it, and it's א זכות, and and that's why we do charge you know what we charge on די site, you go to hashkifa dot com, H A S H K I F A dot com, and for Latest Talk podcast listeners we're gonna give a ten percent discount. Oh wow, thank you. With א promo code, יא, absolutely. וועלכע promo code? Latest Talks. Latest? אויב איינער לייגט אריין latest, כ'האב ליב צו נוצן א simple זאך, latest. Latest it is. אדער ביידע, אדער Latest Talks אדער latest. We'll give latest ten percent exclusive פאר Latest Talks podcast. Appreciate it. Absolutely, and I very much appreciate you, האסט דיך ארויסגעשלעפט all the way קיין LA, ס'איז געווען א tremendous tremendous. ס'איז א געשמאקע conversation, ס'האט געלוינט יעדע second. אה really? Okay I'm so glad. ס'איז געווען א. איך ווייס איך דארף נאך fix ן מיין phone, איך האב נישט קיין אהנונג וויאזוי איך גיי צוריק, איך ווייס נישט ווער ס'גייט מיך אויפ pick ן פון די airport. Oh my, יוי וויי, alright, but you have your, you have your laptop. יא, איך האב א laptop. Okay, ברוך השם. So, I just want to say, I really appreciate it, מ'זאגט כל התחלות קשות, און מ'טייטשט אז טאמער ס'איז קשה, ווייסט מען ס'איז א התחלה צו עפעס גוט, so hopefully אם ירצה השם, people will listen to it, will be inspired, they'll be informed, they'll be educated like you say, it'll be worth their time, ס'וועט ווערד זיין די צייט וואס מ'הערט עס אויס, and אם ירצה השם I look forward for people to enjoy the film. Right. קוק אריין אין די קעמרע און געב א 60 second message פאר כלל ישראל. Every איד אין כלל ישראל, whether you're on the camera, in front of a camera or not, a lot of times people look at those who are in camera and they say wow they found their mission and purpose look what a difference they make and they're ממש spread so much light and I realize the older I get I used to think that way and the older I get I realize that nothing can be further from the truth it's not the way Hashem looks at it every Jew wherever you are. It doesn't matter if you're washing floors for a living, if you're bagging groceries for a living. Wherever you are, you should know that המקום אשר אתה עומד עליו, wherever your place is right now, whatever space you find yourself in right now, אדמת קודש היא, you have an opportunity to bring light into that space, קדושה into that space. Use it and shine it and don't be embarrassed because that's your purpose wherever you're at. You can bring that light. And it's especially important, this message today, as we have to shine the light to prepare the way for משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. Wow, thank you so much, what a beautiful message. אויב דו האסט ליב געהאט די episode, share עס מיט א צווייטן, מאך יענער זאל הנאה האבן, מאך אז you know יענער זאל אויך ווערן inspired, און like, comment, קענסט אריין שיקן א, ס'דא די comments קען מען שיקן א געלט comment, און צו support ן די פאדקעסט, און sign דיך ארויף צו השקיפה dot com באקומסט א promo code, צען percent off מיט די promo code latest, און זיי געזונט. I'm sweating buckets. Wow. That was a great conversation. I enjoyed every minute. ישועתי לך נאה לשבח אותי כל בית תפילתי ושם תודו.